Wo koolaa, tooɲaa mansoo tententa tooɲaa la Kuraanoo fasaroo to, ka bo Baa Kawusu la fasaroo la, kara Mandinka kaŋo la. Wo tumoo, i be duŋ na kaseti konontonjaŋo kono. Kasetoo meŋ mu C90 ti. Bii talaata luŋ walahaa, karoo tili 11, saŋo la kari fulanjaŋ, 2010, Dakar saatewo ɲiŋ. Wo tumoo Sooratu Ali Imrana, a la aaya wooronjaŋ, ka bo aaya woorowulanjaŋo to, ka taa wo santo la, Sooratu Ali Imran. Tafsiiroo meŋ too mu, ماذا قال ربكم, ali Maariyo ko ɲaadii? Bisimilla, Ala ye meŋ fo. Maariyo ko, يقول الحق وهو أصدق القائلين. Ala ko kumalaalu bee tooɲaa folaa. جل ذكره ko, Sooratu Ali Imran aaya 7, هو الذي, Ala le mansoo ti, أنزل, ate le ye jindiroo ke, عليك, ite kiilaa ɲiŋ maa kaŋ, الكتاب, a ye kitaaboo jindi i kaŋ, منه, a be wo kitaaboo to, آيات, ko a na aayoo doolu be jee, محكمات, wolu la kiitiyo be tobendiriŋ ne, wala wolu be seneyaariŋ niŋ i ye a fo moo ka a loŋ, هن, wo aayoolu, أم الكتاب, i be santo Lawhul Mahfuz walaa to, kitaaboolu bee baamaa, wala walaa meŋ be santo Lawhul Mahfuz, وأخر, Kuraana aayoo doolu be jee, متشابهات, wolu be jakasiriŋ ne de, bi maanaa moo moo wolu kotoo loŋ, niŋ a maŋ ke Ala dammaa ti, komi alif lam mim ɲolu be ɲaameŋ, aniŋ Ala faŋo be sotoriŋ, a niŋ a keeɲaa niŋ a mankutoo, wo mbanto laareesi ɲolu, wo mbanto santo malaayikoolu keeɲaalu, wo mbanto kaburoo kuwo meŋ be ke la jee, alikiyaama miijaanoo niŋ siraatoo, wolu bee be ɲiŋ Kuraanoo kono, bari londoo hakiikoo, Ala dammaa le wo loŋ de, ŋa a moyi ɲaameŋ, ŋa a laa wo ɲaama. فأما الذين, bari moolu, في قلوبهم, a be mennu sondomoo kono, زيغ, jenkoo, sikkoo niŋ naafikiyaa niŋ kuuraŋo, wo be mennu sondomoo kono, فيتبعون, wolu ka nooma saataroo ke, ما, i ka bula feŋo nooma, تشابه, meŋ kotoo maŋ loŋ, منه, Kuraanoo kono, itolu ka bula wolu lelu nooma. I ka wo kuwo batari le. Meŋ a na feŋ bee tara Kuraanoo kono, Ala be a fo la n te a kotoo loŋ na, i ko maŋ ɲaŋ na ke la, ɲaŋ na a kotoo loŋ na le. Ala ko i be bula la wo kuwo nooma, ابتغاء الفتنة, fitina ɲinoo kamma la, filiniŋ jahannama, aniŋ halakiniŋ kasaara kamma, وابتغاء تأويله, aniŋ a kotoo ɲinoo kamma, wo le ye itolu bulandi wo kuwo nooma. Ala ko ما يعلم, moo maŋ londiroo ke, تأويله, moo moo wolu kotoo loŋ, إلا الله, niŋ a maŋ ke Ala ti, a dammaa le ye fasaroo loŋ. والراسخون, lonnaabaalu de, في العلم, diinoo la lonnaabaalu, يقولون, wolu ka a fo le ko, آمنا, ntolu laata, به, m maŋ meŋ kotoo loŋ, كل, ŋa meŋ loŋ, m maŋ meŋ loŋ, من عند ربنا, a bee bota ate la le yaa. Woto lonnaabaalu, wolu be laariŋ alif lam mim, Ala dammaa le a kotoo loŋ, aniŋ a siifaalu, aniŋ alikiyaama la kuwolu, ŋa a moyi ɲaameŋ, ŋa laa a la wo ɲaama, Ala keemaa ke jee, Ala be jee, Ala ka diyaamu, ŋa a moyi ɲaameŋ, ŋa laa a la wo ɲaama, diyaamoo hakiikoo faŋo, a dammaa le wo loŋ. Lonnaabaalu ko, n laata Ala la, ŋa meŋ kotoo loŋ Kuraanoo to, aniŋ m maŋ meŋ loŋ Kuraanoo to. وما يذكر, moo buka i miira, إلا أولو الألباب, fo hakkili kese dunkeelu, ali maŋ ke la wo moolu ti, mennu hakkiloo be keseyaa la. Woto Kuraanoo keeɲaa naani baa. Doolu fota jee, Ala dammaa le wolu kotoo loŋ. Doolu fota jee, lonnaabaalu le wo kotoo loŋ. Foodeeriŋolu niŋ lonnaariŋolu te wo loŋ na. Doolu be Kuraanoo kono, Araabu kaŋ moyilaalu le ka wo kotoo loŋ. Doolu be jee, niŋ i ye a fo moo bee ka ɲaŋ de be a kotoo loŋ na. Wo na, to ɲiŋ muumee la bee, meŋ be n kaŋ, ŋa soŋ a bee la, ŋa meŋ kotoo loŋ, m maŋ meŋ kotoo loŋ. Wo na doolu ye a kara والراسخون, aniŋ lonnaabaalu ye a loŋ ne de. في العلم, londoo to, wolu fanaŋ kuwo doolu be jee, wolu ye wo loŋ ne, moo moo wolu loŋ. Wala kuwo doolu be jee, a kiiroo si jakasi, Annabiyo ko الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس. Kiilaa ko kuwo doolu seneyaata le, kuwo doolu la beteyaa koyita le, i la haraamuyaa koyita le. Bari doo be ɲolu fuloo teema, a lonnaa maŋ siyaa de, lonnaabaalu le ka wo loŋ, fo betemaa le mu, fo jawumaa le mu. Woto Kuraanoo la kuwo doolu be jee, lonnaabaalu le wo loŋ, wolu le wo soo firiŋ noo, aniŋ i ye a bo moolu ye ɲoo to. Ala ko moo buka i miira fo hakkilimaalu. Wo koolaa aaya seenjaŋ. Rabbana, Maariyo, lonnaalu la kumoo le mu i la duwaa. La tuzigh, kana jenkendiroo ke, qulubana, n sondomoo kana jenke. Baa moolu mennu be fitina ɲinoo la, puru ka moolu filindi i faŋ la filoo koolaa, aniŋ i ka bula ɲiŋ kuwolu nooma, muŋ ne a tinna i te kuwo doolu kotoo loŋ na. Ala ko lonnaa baalu ko, Ala wolu sondomoo jenke i la le. Kana n sondomoo jenkendi n na kandoo koolaa, n laata ko Kuraanoo mu tooɲaa le ti. Kuu le naata jaŋ ŋa bula a noo fo ŋa kalafi le. I si n sondomoo tanka wo jenkoo la. Rabbana, Maariyo, la tuzigh, kana jenkendoo ke, qulubana, ntolu sondomoo la, ba'da idh, waatoo koolaa, hadaytana, i ye n kandandi, wa hab lana, i si ntolu soo, min ladunka, i la fondinsiyaa la, rahmatan, neemoo la, innaka, ite Ala, anta, ite faŋ faŋ faŋ, al wahhabu, ite le mu sorilaa baa ti, ite Ala meŋ mu sorilaa baa ti. N sondomoo la kandoo koolaa, jenke kuu kana bula wo kono. Rabbana, Maariyo, innaka, ite Ala, jami'un nasi, ite le mu moolu kafuɲoomalaa ti, li yawmin, luŋ baa ye, la rayba, sika maŋ tara, fihi, luŋo meŋ na sotoo, wo le mu alkiyaama luŋo ti. Inna Allaha, ite Ala, la yukhliful mi'ada, i buka laahidoo waali ɲooyaa, alkiyaama i si n kiisandi jee. Aaya 10njaŋo to, inna allazina, moolu meŋ, kafaru, kaafiriyaata, lan tughniya, a te kaarindiri ke la, anhum, ka bo kaafiroolu la, amwaluhum, i la ɲiŋ duniyaa naafulu jamaa, a te i nafaa la laakira, a te i kanandi la, wala awladuhum, aniŋ i diŋolu fanaŋ, minallahi, ka bo Ala la yankankaroo la, shay'an, a te kuu bo noo la i kaŋ, a te i kanandi noo la yankankaroo feŋ na. Wa ulaika, wo mankutu jawdunkeelu, wo le ɲiŋ kaafiroolu, hum, kaafiroolu ɲiŋ, waqudun naru, wolu le mu jahannama la lookuntoolu, jahannama la malafeŋolu, i te kana alkiyaama. Wo koolaa aaya 11njaŋ, kada'bi ali Fir'auna, Ala ko, Ali Imrana to, kada'bi ali Fir'auna, ɲiŋ moolu la daajikoo ka munta ko, Firawuna la moolu la daajikoo, wallazina, aniŋ moolu, min qablihim, mennu ye i saabaŋ, a munta ɲiŋ kaafiroolu, mennu naata Firawuna koolaa, i ye muluŋ Firawuna la, kada'bi ali Fir'auna, i ka munta Firawuna la moolu la daajikoo, wallazina, aniŋ moolu, min qablihim, mennu ye itolu saabaŋ, kazzabu, i ye soosooroo ke, i ye faniyandiroo ke, bi ayatina, n na Qur'aanoo la, fa akhadhahumullahu, Ala naata i ɲafu, bi zunubihim, i la junuboo saabu la, i la wo soosooroo junuboo, Ala ye i sanka, wallahu, Ala Tallaa, shadidul iqabi, a la yankankaroo dimi baata le. Aaya 12njaŋ, Suratu Ali Imran, Ala ko kiilaa ko qul, kiilaa fooroo ke, lillazina, a fo moolu ye, kafaru, moolu mennu kaafirita, satughlabuna, siniŋ i be ali noo la le de, wa tuhsharuna, i be ali kafu la ɲoo ma, ila jahannama, ka ali samba jahannama, wa bi'sal mihadu, labandulaa jawuyaata, feenee feŋo jawuyaata, meŋ na feenee feŋo keta jahannama ti. A fo Abu Jahali ye, mennu be balandi ite kiilaa ma Maka, a fo n be ali noo la le de, n daalu bi taa jahannama. N be ali faa la, Ala be ali samba la jahannama. Wo le maŋ naa baayi, kiilaa la kaŋo naata naa loo Maka, fo kiilaa be nooroo ke la. Ɲaa foloo i maŋ wo miira, Ala ko kiilaa ye ko, a fo n be ali noo la, niŋ ali faata ali bi taa jahannama, niŋ ali maŋ soŋ nte kiilaa ma. Aaya 13, qad kana lakum, a kera atolu misilimoolu ye, aniŋ atolu moolu, ayatun, jomolu baa, kaawakuu baa, fi fi'atayni, kafu fula la kuwo to, iltaqata, kafu fuloo seyinta ɲoo la, i benta, fi'atun, ɲiŋ kafu doo, tuqatilu, wo ka keleɲooyaaroo ke, fi sabilillahi, Ala la siloo le la, wolu be keloo meŋ kaŋ, puru Ala la siloo, wa ukhra, wo kafu koteŋo ɲiŋ, kafiratun, wo le mu kaafiri kafoo le ti, wolu be keloo meŋ na, puru kaafiriyaa si tu, yarawnahum, wolu le ye a karaŋ, tarawnahum, i si ɲiŋ kafoolu je, ɲiŋ kaafiri kafoo, mislayhim, misilimoolu ɲoŋ fula ka tara jee, ra'yal ayni, i ɲaa koto ɲaa la jeeroo la, niŋ i ye kaafiroolu la siyaa je, i ka siyaa misilimoo ti, siiɲaa fula saba, fo siiɲaa naani, yarawnahum, i ka kaafiroolu je, mislayhim, misilimoolu ɲoŋ fula, ra'yal ayni, ɲaa koto ɲaa la jeeroo la, bari wallahu, Ala Tallaa de, yu'ayyidu, Ala ka sopotiroo ke, a ka faasaaroo ke, binasrihi, a la deemaaroo la, man, Ala ka moo faasaa, yasha'u, a lafita meŋ faasaa la. I si naa kaafiroolu je, i niŋ i la siyaa baa, aniŋ i la jooraŋ jamaa, niŋ i niŋ misilimoolu benta, wolu niŋ i la dooyaa, jooraŋ te i bulu, Niŋ i seyinta ɲoo la, misilimoolu ke noo, woto ye a loŋ ne Ala be meŋ yaa, wo le ka nooroo ke siyaa niŋ doyaandi, jooraŋ niŋ joorantayaandi. Wo naa Ala ko, inna fi zalika, a be ɲiŋ kirimbaasoo to, a be ɲiŋ keloo to, la ibratan, ɲiŋ faŋo mu taasiroo ti, miirali baa, kamandi kaawa kuu baa, li ulil absari, mennu hakkiloolu ke jee, hakkili jeere duŋ keelu, ɲiŋ moolu ye kaawa kuu ti. Joorantii joorantaŋ, wolu fuloo ye keloo ke, joorantaŋolu ye noo. Wo koolaa aaya 14njaŋo, Ala ko meŋ jankura moolu ye, moolu lafita kuwo meŋ na duniyaa kono. Zuyyina, i ye jankundiroo ke, linnasi, moolu ye, hubbu shahawati, niidiyaa kanoo, minan nisa'i, ka bo musoolu bala, niŋ moolu menta, kee mendiŋo meŋ ka naa be, musu kuwo le mu, aniŋ musu kanoo, wal banina, aniŋ diŋolu, moolu la diyaɲoo, a ye musoolu soto, a ye diŋolu soto, wal qanatir, aniŋ dambali, al muqantara, meŋ be siyaariŋ, mina zahabi, ka bo sanoo to, wo leŋ sanoo dambaloo, kodoo meŋ ye a te taa la. Wo le ka diyaa moolu ye, qanatir aniŋ kintaaroo, al muqantara, meŋ mu kintaari jamaa ti, sani sumandaŋo le mu ɲiŋ ti, wo leŋ sani, comme niŋ i ko paketoo, ka bo kodoo la paketi jamaa to, walla i ko ka bo kodi booro jamaa to, wo leŋ sani dumbu jamaa, mina zahabi, ka bo sanoo to, wal fiddati, aniŋ kodi foloo, wo tuma ɲiŋ kodi jamboolu te keriŋ, a sanimaa niŋ a kodimaa le be keriŋ. Moo ye dumboolu fandi sanoo niŋ kodi foloo, diamondolu jamaa. Ɲiŋ ne be diyaariŋ moo ye, wo leŋ musoo le mu, aniŋ diŋ jamaa, aniŋ kodi jamaa, wal khayli, aniŋ selenkaŋ feŋo, wo leŋ nuŋ to suwolu le mu, al musawwamati, mennu be kalaŋ-kalandiŋ, suu kalaŋ-kalandiŋolu, mennu be taamanseeriŋ, wo suu wuleŋ baa, fo koyimaa baa, wo le be diyaariŋ moolu ye. N be jamaanoo meŋ to, moto siifaa bee, biriŋ Pajero le baŋ, kati-katoo le baŋ, walla Benso, meŋ noo mulunta, wal an'ami, aniŋ beyaŋolu, i ye wo le jankundi moolu ye, beyaŋ jamaa le be a bulu, ala ninsi kooroolu, saajii buŋolu, wal harsi, aniŋ senefeŋolu, a la tooloo be jana, aniŋ a la kaadinoo, ɲiŋ ne duniyaa la lafinna feŋo bee, a taata a naata a danta ɲiŋ ne la. Ala ko zalika, ɲiŋ mennu kontita teŋ, mata'ul hayati dunya, ɲiŋ mu duniyaa feŋ ne ti, duniyaa baluuraŋo le mu, duniyaa jooraŋo le mu. Wallahu, Ala Tallaa, indahu, a be Ala bulu, husnul ma'abi, murudulaa ɲimmaa, meŋ ɲiiɲaata janti. Arijana le be Ala yaa. Ŋa ɲiŋ mennu konti teŋ, duniyaa danta wo le, wallahi moolu ɲininkaa, i ye lafi feŋ wo feŋ, a bee be ɲiŋ ne kono, feŋ maŋ finti ɲiŋ kono, a bee dama mu ɲiŋ ne ti. Meŋ be Ala yaa, wo le ɲiiɲaata ɲiŋ ti, naati arijana ti. Qul, kiilaa ɲimmaa, a fo i ye ko, aaya 15njaŋo to, a unabbi'ukum, fo n te ali kibaari la, bi khayrin, feŋ na meŋ fisaata, min zalikum, ali la ɲiŋ lafinna kuwolu ti, fo n te doo fo la ali ye meŋ fisaata wo ti? Bari ɲiŋ meŋ fisaata, wo le arijana ti, moo bee te wo soto la de. Lillazina, wo be moolu le ye, ittaqaw, mennu silanta Ala la, inda rabbihim, a be Ala yaa, i Maariyo yaa, jannatun, wo leŋ arijanoolu ti, tajri, a ka boriŋ-boriŋ, min tahtiha, wo arijanoolu koto, bunjaŋolu niŋ yiroolu koto, al anharu, daloo be boriŋ-boriŋ na, a be seli la yiroo santo, a be seli la bunjaŋo santo, aniŋ laaraŋolu kaŋ, khalidina, arijanoolu be daamaa la, fiha, arijanoo kono, wa azwajun, musoolu be arijana, mutahharatun, wolu be seneyaariŋ, yelebi ka bo a la, i te taa jonkoŋ to, wa ridwanun, aniŋ duɲoo fanaŋ, Ala la kontaanoo, a la dikaloo, Ala ye sewo ma, minallahi, ka bo Ala bata, Ala la duɲoo ɲiŋ, wo le warata bee ti. Wallahu, Ala Tallaa, basirun, jeerilaa le mu a ti, bil ibadi, a ɲaa be joŋolu la, a ɲaa be joŋolu la le. A fo ɲiŋ ne fisaata duniyaa ti. Hasan Basari ko, moo maŋ faa duniyaa la, meŋ ye a dedaa la faŋo sii, Ala le ye a dedaa, bari ate le faata a la moo bee ti. Wo koolaa aayoo ko 16. Tooɲaa mansoo be tenteŋ na tooɲaa fo la, a la kumoo bee tooɲaa. Allazina, moolu mennu, yaquluna, i ka a fo ko, rabbana, Maariyo, innana, ntolu, amanna, ntolu tuubita, n laata i ti Ala la, faghfir lana, i si yamfa n ye, zunubana, kaafiriyaa junuboo la, n na Ala sooki junuboo la, wa qina, Ala i si n tanka, azaban nari, dimbaa yankankaroo la, i si n tanka, azaban nari, dimbaa yankankaroo la. As-sabirina, aniŋ sabarilaalu, mennu kera sabarilaa ti, was-sadiqina, aniŋ i kera tooɲaa folaa ti, wal qanitina, i kera Ala batulaa ti, kulloo to batoo, bee to batoo, wal munfiqina, i kera niirilaa ti, i kera soorilaa ti, wal mustaghfirina, i kera yamfa ɲininnaa ti, i ka kafaroo ɲiniŋ, i ka duwaa ke, bil ashari, suutoo labaŋo la, niŋ suwo kuura, i be duwaa le ke la. Ala ko moo kendoolu, wolu mu wulamaa ɲaa ti, ka Ala daani yamfoo la, ka i sabari tooɲaa ɲiŋ kaŋ, aniŋ ka duwaa siyandi. Wo koolaa Jalla Zikru ko, a ɲiŋ aaya naalaa to, wo to mu aaya 18 jaŋ. شهد الله, Ala seedeyaata, أنه, kuuɲaa mu ɲiŋ ti, لا إله, mansa te keriŋ, إلا هو, fo Ala dammaa, والملائكة, aniŋ malaayikoolu, وأولو العلم, aniŋ lonnaalu, قائما, wo le keta loolaa ti, بالقسط, i be looriŋ tiliŋo le kaŋ. A munta biriŋ a bota Ala la, malaayikoolu niŋ lonnaalu, wolu le leebulu foloolu ti, waana londoo mu kuu baa le ti. Ala ye ɲiŋ ne seedeyaa, شهد الله, Ala ye meŋ kalamuta, a ye a seedeyaa, أنه, kuuɲaa mu ɲiŋ ti, لا إله, mansa te keriŋ, إلا هو, fo Ala dammaa. Ala laata wolu la de, a ye wolu loŋ ne ko Ala dammaa le mansoo ti, jalaŋolu maŋ ke feŋ ti. والملائكة, malaayikoolu fanaŋ, i seedeyaata ko, أنه, kuuɲaa mu ɲiŋ ti, لا إله, mansa te keriŋ, إلا هو, fo Ala dammaa. وأولو العلم, annabiyomoolu niŋ kilaamoolu, aniŋ weliyoolu, aniŋ lonnaalu, i bee seedeyaata, أنه, kuuɲaa mu ɲiŋ ti, لا إله, mansa te keriŋ, إلا هو, fo Ala dammaa, قائما, ɲolu duŋ bee keta loolaa ti seedeyaa la, بالقسط, tiliŋo la. Ɲolu la seedeyaa mu tooɲaa le ti de. A maŋ ke seedenduuriyaa ti de. Ala dammaa le sotota. لا إله, mansa te keriŋ, إلا هو, fo Ala dammaa, العزيز, korobara mansoo le mu a ti, a maŋ kori kaafiroo halaki la, aniŋ moo kuruŋ, الحكيم, a ka kuwo bee ke a ɲaama, niŋ Ala ye meŋ ke, wo le ke kuuta. Ala ko, hani bii i be tentendiŋ seedeyaa la, إن الدين, Ala ko diinoo de, عند الله, Ala yaa, الإسلام, wo le mu silameyaa diinoo ti. Ala ye meŋ seedeyaa ko diinoo Ala yaa, wo le mu silaameyaa ti. وما اختلف الذين, a munta ɲiŋ moo bee la seedeyaa mu wo le ti. Malaayikoolu ye meŋ seedeyaa, lonnaalu ye a seedeyaa, diinoo Ala yaa, wo le mu silameyaa diinoo ti. A munta jalaŋolu la karoo la, batu feŋolu la karoo la, a bee tooɲaamaa, wo le mu Ala dammaa ti. Diinoo be siyaa beŋ, Ala ye meŋ seedeyaa, malaayikoolu ye a seedeyaa, aniŋ lonnaalu. Diinoo bee kendemaa, misimeyaa dammaa, niŋ a maŋ ke wo ti, diina kenseŋ, diina kuntaŋ. وما اختلف الذين, moolu maŋ ɲoo waali, أوتوا الكتاب, i ye londoo dii mennu la, Alyahuudu, Nasaaraalu, إلا من بعد ما, fo waatoo koolaa, جاءهم, a naata itolu kaŋ, العلم, londi koyoo, biriŋ kiilaa naata i kaŋ, i ye a loŋ ko ate le mu, i ɲoo waali, i maŋ soŋ tooɲaa la, بغيا, yandaa kamma la, haasidiyaa kaŋ, بينهم, i dammaa le teema, meŋ be niŋ Araaboolu teema. Ala ko, ومن يكفر, moo wo moo kaafiriyaata, بآيات الله, Ala la ɲiŋ Qur'aanoo la, a la ɲiŋ aayoolu la, aniŋ ɲiŋ sooroolu, فإن الله, Ala Taalaa de, سريع الحساب, a la kontiboo tariyaata de. Ka laa Qur'aanoo moo bala kata baake. Wo tariyaata baake. Wallahi, Ala ye tariyaata, niŋ i lafita i bandi la meŋ bala, wo buka mee. Wo koolaa Ala ko aaya 20-njaŋo to, فإن حاجوك, niŋ i ye ite ɲoo sabaɲooyaa, فقل, n kiilaa, a fo i ye ko, أسلمت وجهي, nte ye n ɲaa tiliŋ, nte ye n faŋ dii, لله, ŋa n faŋ dii Ala la, ومن, aniŋ ŋa moolu fanaŋ dii Ala la, اتبعني, mennu bulata nte nooma, nte niŋ n na mantoolu, ŋa ntolu ye n faŋ dii Ala la, n sorondata, n sonda Ala ma. وقل, kiilaa, a fo, للذين, moolu ye, أوتوا العلم، أوتوا الكتاب, i ye kitaaboo londoo dii mennu la, والأميين, aniŋ Araaboolu, kunfiŋ karanbaloolu, أأسلمتم, fo ali fanaŋ sonta le baŋ? A fo duniyaa ye ko, nte wo sonta le de, nte niŋ n na moolu, ntolu sonta Ala ma le. Tubaaboolu ɲininkaa, aniŋ Araaboolu, قل, n kiilaa ɲiŋ maa fo, للذين, moolu ye, أوتوا الكتاب, i ye kitaaboo londoo dii mennu la, wo le mu tubaaboolu ti, والأميين, aniŋ kunfiŋ karanbaloolu, wo le mu Araaboolu ti, aniŋ moo fintoomaalu, أأسلمتم, a fo i ye fo ali sonta le baŋ? Nte sonta le de. I ɲininkaa fo sonta le. فإن أسلموا, niŋ atolu fanaŋ sonta, tubaaboolu niŋ Araaboolu, aniŋ moo fintoomaalu, فقد اهتدوا, wo tuma ali kandata le. وإن تولوا, niŋ ali balanta soŋo la, فإنما, ali a loŋ ko, عليك, a be ite kiilaa ɲimaa kaŋ, البلاغ, ka kiilaariyaa futandi. Ite i la soŋo fo i ye, i ko i ye soŋ, wo le mu ite dandulaa ti, i danta i dandulaa to. والله, Ala Taalaa, بصير, jeerilaa le mu a ti, lonnaa baa, بالعباد, Ala ye moolu loŋ ne de, wallahi Ala ye moolu loŋ ne. Aaya 21, Ali Imrana. Ala ko, إن الذين, moolu mennu, يكفرون, i ka balaŋ, i ka kaafiriyaa, بآيات الله, Ala la kawakuwolu la, aniŋ ɲiŋ Qur'aanoo, ويقتلون, i ka faaroo ke, النبيين, i ka annabiyomolu faa, بغير حق, tooɲaa te a koto, daliili te i la. ويقتلون, i ka faaroo ke, الذين, i ka moolu faa, يأمرون, mennu ka moolu yaamari, بالقسط, tiliŋ baaroo la, من الناس, ka bo moolu kono. فبشرهم, i si wolu kibaari, بعذاب, yankankatoo la, أليم, meŋ be dimindiŋ. Ɲiŋ Alyahuudoolu meŋ ka annabiyomoolu faa, tooɲaa te a la, aniŋ i ka kawandilaa niŋ moo kendoolu faa, a fo i bi taa jahannama le de. Ali fota moo kendoolu la de, aniŋ mansakundaalu de. Ka diina moolu muta jahannama, ali bi taa jahannama le de, niŋ ali maŋ i fo ɲoo la de. Ala ko aaya 22njaŋ, أولئك الذين, wolu le moolu ti, moo kende tooralaalu, Ala la moolu tooralaalu, حبطت أعمالهم, wolu la diinoo tiɲaata, i la baaroo bee tiɲaata, في الدنيا, duniyaa to jaŋ, والآخرة, aniŋ alikiyaama. وما لهم, a maŋ tara wo moolu ye, من ناصرين, deemaarilaa, meŋ si i deemaa laakira. Aaya 23njaŋ, Ala ko ألم تر, kiilaa, fo i maŋ jeeroo ke, إلى الذين, ka taa moolu kaŋ, أوتوا, i ye moolu mennu so, نصيبا, i ye niyo dii mennu la, من الكتاب, ka bo kitaaboo to, Tawraata kitaaboo, wo leŋ tubaaboolu ti, يدعون, i ka wolu kumandi, إلى كتاب الله, ka taa Ala la kitaaboo kaŋ, wo leŋ ɲiŋ Alkuraanoo ti, ليحكم, fo Kuraanoo si kiiti, بينهم, itolu teema. ثم يتولى فريق, wo koolaa jamaa ka a koo dii, منهم, ka bo kitaaboo dunkelu to, وهم, itolu, معرضون, i ka ke koola diilaa ti, i buka soŋ. Ala ko i si moolu je, ka bo ɲiŋ moolu kono, mennu ye niyo soto londoo to, niŋ i ko i ye kiiti ɲiŋ Kuraanoo la, i buka soŋ na kiiti laa a la. Wala niŋ i ye i kumandi ka taa Ala la kitaaboo kaŋ, ko Tawraata bi jaŋ, walla ɲiŋ Kuraanoo, puru i ye kiiti kaŋ, i buka ke a la. A munta bii teŋ tubaaboolu luwaa be i bulu. Tawraata la luwaa nte de, a la sariyaŋo nte de. Injiiloo, Bayibulu foloo la sariyaŋo nte. A munta bii duniyaa be taama kaŋ niŋ i diyaa luwaalu la, a maŋ ke jindi kitaaboolu ti. Kuraanoo fanaŋ la sariyaŋo nte, i maŋ soŋ kiiti la jindi kitaaboo la. Niŋ i ye wo fo doroŋ moo bee, feŋ baa bee ka balaŋ ka soŋ Kuraanoo la. Hani bii wo le be misilimi bankoolu kaŋ, moo fiŋ duŋ, moo koyi duŋ. Niŋ i ko misilimi peresidaŋo le ko, ali na la mansakundaa, ali ŋa kiiti sariyaŋo la, i si a je balanta i bulu. Niŋ i ko i be balaŋ na kuwo la, a si futa i kidoo si ke i kamma, wo banta i joloo si ke i ye soroŋ. Wo tumoo mu kaafiriyaa le ti de. Musoolu la kumakaŋo niŋ dipiteolu la kumakaŋo, ka wo silandi Ala la kumakaŋo kaŋ, i ye wo fo, wo keta tana ti. Ite mu kaafiroo ti, laakira silaa te i la de. Wo to ate banko misilimoolu, ate misilimi mansakundaalu, ali ye danko Ala la kitaaboo la, ali ye soŋ ali ye kiiti sariyaŋo la, niŋ ali balanta wo la, nte tu la duniyaa jaŋ kara alaakira le. Wo koolaa جل ذكره ko aaya 24njaŋo to. ذلك, wo meŋ jeteŋ, بأنهم, a sababoo, wo moolu, wo tubaaboolu, kitaabu dunkeelu, قالوا, tubaaboolu ko, لن تمسنا النار, wallahi dimbaa te ntolu maa la, إلا أياما, fo tiloolu, معدودات, meŋ keta konti feŋ ti, ka a tambita Bakara. وغرهم, a ye tubaaboolu neenee, وغرهم, a ye i marsa, في دينهم, i la diinoo, maafeŋo ye i marsa jee, كانوا, itolu keta, يفترون, i ka meŋ faniyaa fo. I ka ɲiŋ faniyaalu meŋ dede i faŋ ye, ka a kuntu i faŋ ye, wo le ye i marsa i la diinoo kono, i ko doolu te mee la jahannama, i be lookuŋ ne ke la jahannama. Wo banta i ye jalambatoo meŋ ke, tuuraariŋ batoo Muusa jamaanoo, i ye wo tiloo nankamoo meŋ ke a la, i be wo dammaa le ke la jahannama meŋ te tambi la tili 14 na. Ala ko فكيف, ɲaa jumaa le mu, إذا جمعناهم, niŋ ŋa moolu bee kafu ɲoo ma, tubaabu moo koyi moo fiŋ, ليوم, alikiyaama loŋ, لا ريب, sikka maŋ tara, فيه, alikiyaama loŋ meŋ to, ووفيت, i ye timmandiroo ke, كل نفس, niilamaa bee la, ما, i ye feŋo dii moo bee la, كسبت, moo wo moo meŋ baara, وهم, niilamaalu moolu, لا يظلمون, i te moo nakara alikiyaama, wala Ala te moo tooɲaa la akira de. Saayiŋ itolu be ke la ɲaadii le, itolu la baaroo mu ɲiŋ jika jawo le, niŋ i ye itolu joo la laakira, wo tumoo itolu si ke ɲaadii fo i ye taa jahannama de Ala. Wo koolaa جل ذكره ko, aaya 226 to. قل اللهم مالك الملك aayoo to, ɲiŋ aayoo fanaŋ ye fisamanteyaa soto. Wala, قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتذل من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Kiilaa sila doo sotota. Tumaŋ doo Seydina Muaz bun Jabal maŋ naa juma saloo la. Kiilaa ka a biŋ mee je juŋo to. A ko ŋa juloo le taa Alyahuudoo bulu, tubaaboo. Julijoo siita, m maŋ kodoo soto. Wo le be ɲanta kaŋ niŋ n fintita a be ɲapilaŋ kaŋ ne, a si naa m batandi a la juloo la. A ko a ye bii juloo la, nte muta maŋ naa noo jummoo to. Annabiyomoo ko a ye ko kuma be jee, niŋ a tara i ye wo fo, hani i la juloo siyaata ɲiŋ Uhudu konko to, walla a siyaata ɲaa wo ɲaa, Ala be a jooɲaa sooneyandi le. A ko annabiyomoo ye wo kumoo fo n ɲe. Kiilaa ko a be ɲiŋ aayoo le karaŋ, قل اللهم مالك الملك, i ye futa بغير حساب, ɲiŋ aaya fuloo ɲiŋ, 26 niŋ 27 ɲiŋ. Wo koolaa i naa ɲiŋ kumoo laa a kaŋ, رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما أنت تؤتي منهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء، أد عني، اللهم أد عني الدين. Niŋ i ye wo fo doroŋ i la juloo i be a joo la le. Annabiyomoo ko Muazi ye ko, niŋ i ye wo kumoo laa ɲiŋ aayoo kaŋ, insha Allahu, i la juloo jooɲaa be sooneyaa la. Biriŋ i ye a fo julu jooɲaa naata sooneyaa, tumoo doo fatanfansoolu bi naa i la kaseeroo to, ko a noo na la aayoo le fisamanteyaa. Wo koolaa aaya 26, قل, kiilaa ɲiŋ maa fo, اللهم, Maari, مالك الملك, ite le mu mansayaa maariyo ti. Aayoo la jiyoo sababoo, biriŋ i be Handakoo siŋ na, wo le Araaboolu laata ɲoo kaŋ. Abu Jahali faa koolaa Badiri, i ko i be i joo la kiilaa ɲiŋ maa, Kuresinkoolu ye parendiroo ke. I ko i bi naa i joo la Abu Sufiyana niŋ Makkankoolu, kiilaa ye kuwo miŋ ke itolu la. A ye Abu Jahali faa, aniŋ minisari niŋ moo barakamaa jamaa kaafiroolu kono. Wo koolaa i ko i bi naa wo juloo joo la, i naata naa moo 10000 parendi, kelelaalu dammaa, soojaroolu, Araaboolu, ka bo kabiila jamaalu to. Moo ye meŋ moo 10000 sii, i naata teremmoo kono, puru Madina saatoo ɲiŋ, ka boyi kiilaa kaŋ Madina. Biriŋ i naata teremmoo kono, waatoo sutiyaata, kiilaa maŋ i laa kele la. Salmani Farisi, biriŋ kiilaa ye mitiŋo ke, m be feere jumaa le ke la, a ko i si Madina sansaŋ dinkoo la. I ka a fo a ye Handak, i ye Madina sansaŋ, ka bo konko ka taa konko, suwolu te seli noo la konko baa la. I ye ɲiŋ dulaa fuloo teemoo, i si naa noo siloo meŋ na, i ye a ke ɲiŋ dinka baa ti, suwoo te bula noo la a kono, a te sawu noo la dinkoo la, nuŋ to moolu ka a kele, sako Irani maafaŋo la. Saayiŋ biriŋ i be wo dinka siŋo la, dinka siŋo dulaa doo koleyaata, i ka a kene tala moolu teema le. Walla niŋ i ko noŋ konka te 10, i ye moo 20, 30 de wo la, ali ye a siŋ a la janfoo ɲiŋ naŋ kaŋ, a la fanoo ɲiŋ naŋ kaŋ, biriŋ subaa fo fitiroo, i ka tiɲaa wo dinka siŋo la. Doolu benta dinkiraa to, bere feenaa baa be jee, niŋ i ye a sefu a buka teyi noo, i naata kiilaa kumandi, annabiyomoo ko ali deenoo dii n na, bi maanaa ali pikaasoo dii n na, i ka beroo teyi meŋ na. Kiilaa ɲiŋ maa faŋo bulu senoo, biriŋ a ye pikaasoo sika, a ye beroo busa a la, beroo ŋalasita, a ye Ruumu la mansa siiraŋo je, a ye a busa fulanjaŋ ke, beroo ŋalasita, dembaa ŋalasita, Furusoolu la mansa siiraŋo, kiilaa ɲaa ye wo je, a ye a busa sabanjaŋ ke, beroo bee teyinteyinta, i ye siloo soto, i tenta naŋ dinka siŋo la. Kiilaa ɲiŋ maa ko, m be mararoo ke la. Fo m be Roomu mara la, m be tubaaboolu mara la, m be Farisoolu mara la, m be moofiŋolu mara la, m be Araaboo bee mara la. Laahila kumoo ɲiŋ, tiloo futata daa wo daa, n na diinoo be futa la jee. Laahila kumoo ɲiŋ, suutoo futata daa wo daa, misiroo niŋ jaamoo, wadaanoo niŋ saloo be ke la jee. Biriŋ kiilaa fo dinkoo to, Araaboolu niŋ naafikoolu, aniŋ kaafiroo toomaalu, tubaaboolu ka a ɲaamaari, ɲiŋ fuwaaroo ɲiŋ, moo 10 naata attaque, moo 10000 dammaa, a maŋ kana noo wolu ma foloo. A ka a fo a la moolu ye ko, nte be duniyaa bee mara la, m maŋ a loŋ a si wo ke noo ɲaadii le. I ko wo si ke noo. Comme bii ite ye finti, ite la feŋ te i bulu. I ye a fo i ye keeyaa ke Gambia. Gambia la mansakundaa, wo la bankoo dooyaata bankoo bee ti. I ko i ye wo bee mara noo, i ye Senegal mara, i ye Afrika bee mara, Barack Obama ɲolu, i ye Amerika niŋ Russia bee mara bii teŋ. Wo tumoo wo nte sembendiŋ ti, Hitler ye a fo a maŋ a ke noo, wala biriŋ kiilaa ye a fo. I ko wo warata le, a te wo ke noo la, wo ɲaama Ala naata aayoo jindi. Ala ko kiilaa ko, قل, kiilaa fo i ye ko, اللهم, nte Maari, wo Maari Ala, مالك الملك, ate le manta mansayaa la, ate le ka tolooroo ke a ka mansayaa taa, تؤتي الملك, ite Ala le ka mansayaa dii, من, i ka a dii moo la, تشاء, i lafita a dii la moo meŋ na. Wo Maari si mara duniyaa la, وتنزع الملك, ite Ala le ka empire taa, i ka mansayaa semboo taa, ممن, i ka a bo moo bulu, تشاء, i lafita a buusi la meŋ na, wo Maari la mansayaa si taa, وتعز من, ite le ka moo buuɲaa, i ye mansayaa dii a la, تشاء, i lafita a dii la meŋ na, niŋ i be mansayaa la luŋ meŋ na, kibiri niŋ buuɲaa le mu, aniŋ seewoo niŋ kontaani, وتذل من, i ka mansayaa buusi, i ka moo dooyaa, i ye mansayaa taa a bulu, a ye ke dooyaa moo ti, تشاء, i lafita a taa la meŋ bulu, بيدك الخير, kayiroo bee be ite Ala le bulu, إنك, ite Ala, على كل شيء, Kuu wo kuu kewo, Kadiri ye wo noo le. Niŋ i lafita kuu la, kuu be ke korindi noo, i buka kori kuu te Ala la. Ala ye wo fo i ye. Kiilaa ye wo fo i ye. I ko hani a te wo ke noo la. Ala ka kuwo bee noo bala, ite te duniyaa bee mara noo la, wo sembe le be i la. A ɲaa te i la, a sila te i la. Kiilaa, Ala naata aayoo fo i ye koreke تولج الليل. A fo Ala le ka suutoo la naasoo dundi. في النهار, tiloo kono, tiloo ka siyaa suutoo ti. وتولج النهار, a ka tiloo la naasoo dundi, في الليل, suutoo to, suutoo ka siyaa tiloo ti. وتخرج الحي, Ala le ka kende bondi, من الميت, ka bo furee bala, وتخرج الميت, Ala le ka furee bondi, من الحي, ka bo kende bala. A maŋ kori ka mansa taa ɲiŋ bulu ka a dii ɲiŋ na. Komeŋ suutoo, 24 hour le suutoo niŋ tiloo ti. Bari waatoo doo suutoo ka dooyaa baake, tiloo ka janfaa waati fula kontoo la. Saayiŋ jumaa le ka ɲiŋ waatoo fuloo bondi suutoo bala ka a laa tiloo kaŋ? Ala le ka wo ke. Tumandoo tiloo janfa suutoo ti, suutoo janfa tiloo ti, a ka waati bondi ka a laa ɲiŋ doo kaŋ. Ala ko ŋa kendoo bondi furoo bala. Komeŋ siisee kiloo mu furoo ti, siisee kendoo bota a bala. Siisee kendoo mu kendoo ti, siisee diŋo bota a bala, bi maana siisee kiloo bota a bala. Wo banto moo niŋ maniyoo, maniyoo mu fuloo le ti, a bota moo kendoo bala. Maniyoo mu fuloo ti, deenaanoo bota furoo bala. Wo Ala ko ate meŋ ka wo ke noo. A be ɲiŋ ke la, a ye mansa taa Rome bulu, empire. All empire, duniyaa bee la semboo. A ye a taa tubaaboolu bulu, a dii kiilaa ɲimmaa la. Ndo Ala naata naa labaŋ wo le ke la. A ye a taa tubaaboolu bulu, a dii kiilaa ɲimmaa la. Ala ko إنك, ite, Ala ko n ka wo ke le. وترزق من, ite Ala le ka moo harijee, تشاء, i lafita meŋ harijee la, بغير حساب, i buka a hati fayi, i buka a konti. Wo le Ala ka moo harijee faŋ. I maarii maŋ i yilla harijee meŋ ma. Woto ɲiŋ bee ke la le, kiilaa be mararoo ke la. Wo le naata naa labaŋ ke la, Ala ye meŋ fo a bee tooɲaa, a bee keta. Aaya 28. Ala ko, لا يتخذ المؤمنون, misilimoolu kana mutaroo ke, الكافرين, kaafiroolu, أولياء, teeroo ti, من دون المؤمنين, ka liimaani moolu tu jee. A munta ɲiŋ aaya naa la, a be diyaamu kaŋ misilimoo kana ke naafikoo ti, kana Ala jawolu ke teeri ti. Baawo wo tumoo niŋ tubaaboolu be Madiina, misilimoo doolu be jee tubaabu teeroolu be i la. A tara kiilaa niŋ i be keloo la, konnantaa niŋ keloo be i teema. I ka laa wo kele ɲoolu kaŋ wo jawolu kaŋ. Tumandoo i ka misilimoolu la kulloo doolu fo i ye. Ala ko, لا يتخذ المؤمنون, misilimoolu kana mutaroo ke de, الكافرين, i kana kaafiroolu muta, أولياء, duuma teeroolu ti, i kana ke teeri ti bisiɲoo, من دون المؤمنين, i ka misilimoolu tu jee, liimaani moolu. Misilimoo, misilimo mu ite teeri, wo le mu i baadiŋ ti. ومن يفعل ذلك, niŋ misilime naata wo siifaa ke, niŋ misilime meŋ ye wo maaɲaa ke, فليس, wo maarii maŋ tara, من الله, Ala la kuwo to, Ala la kafoo to, في شيء, wo nte feŋ ti Ala la karoo la. Wo le mu misilime fuuriŋ baa le ti, aniŋ Ala kuyaata, meŋ ka Ala jawolu ke a teeri ti. إلا أن تتقوا, fo niŋ ali silanta, منهم, ka bo tubaaboolu to, تقاة, ali silanta jee mantooroo la, wo le ali ye a ke ɲaama sansaŋo ti. Komeŋ niŋ tubaaboolu la kuu keɲaa, a muta ɲaama sansaŋo le mu. Fiiroo niŋ waafiroo si tara niŋ i teema, politikoo niŋ i denta wo le la, bari niŋ i maŋ deŋ ka diinoo tiɲaa. Ala ko fo niŋ ali ye a ke wo ɲaama de, bari ite misilime tooɲiŋ, i niŋ tubaaboolu daa be fulee kiliŋ, ka ɲiŋ diinoo toora la, ka misilimoolu toora la. Ite feŋ ti Ala yaa, fo niŋ i niŋ i teeriyaata, تقاة, komeŋ fankantoo, i ye a ke tankaraŋo le ti doroŋ, puru i kana n toora, bari niŋ n niŋ i kuntuta kuwo bee to, i bi naa n toora la le, wo si naa ko la, wo mbanto julayaa la, wo mbanto jaarari kuu la, n si n nafaa noo wo la, wo nafaalu kamma la, tooroo be toora ite Ala kaŋ, wo tumoo fanaŋ keta wo siifaa ti de. ويحذركم الله, Ala be ali danta la la, نفسه, Ala be ali silandi la a faŋ na, ɲiŋ mu silandiri baa le ti de, Ala be ali wonna, a be ali danta la la, ali kana ali ɲaa duŋ Ala la de. والمصير, moolu bee be labaŋ na, إلى الله, ka taa Ala le kaŋ, i kana i ɲaa duŋ Ala la de. Aaya 29. قل, kiilaa ɲimmaa, a fo i ko, إن تخفوا ما, niŋ ali ye feŋo maabo, في صدوركم, meŋ be ali sisoo kono, أو تبدوه, walla ali ye a banke, يعلمه الله, Ala ye a bee loŋ ne, ويعلم ما, Ala ye feŋo bee loŋ, في السماوات, meŋ be saŋo to, وما, Ala ye feŋo bee loŋ, في الأرض, meŋ be bankoo to, والله, Ala Taala, على كل شيء, kuwo kurundi, قدير, Ala ye kuwo bee loŋ noo. Wo fo aaya 13. يوم, alikiyaama luŋ, تجد كل نفس, niilamaa bee be jeeroo ke la, Ma, moo bee be feŋo je la, عملت, moo-wo-moo ye meŋ baara, من خير, kuu ɲimmaa to, محضرا, a ye tara maaberiŋ, وما, moo be feŋo bee je la, عملت, niilamaa ye meŋ baara, moo ye meŋ baara, من سوء, kuu jawoo to, wo fanaŋ be maaberiŋ. تود, niilamaa be ɲiŋ ne nata la, wala moo be ɲiŋ ne lafi la, لو أن بينها, niŋ a dana be ate teema, وبينه, aniŋ a la kuu jawoo teema, أمدا, kenoo ɲiŋ, بعيدا, kenoo meŋ be janfariŋ. Niŋ moo ye a jikoo je laakira, a la ɲiŋ jika jawoo, a si muru a fee ko, a niŋ a teemoo janfa saŋo niŋ bankoo ti, tiliboo niŋ tilijoo teema, moo kana yitandi a la, sako i si a milindi a la, baawo moo la jikoo ɲiŋ, wo le be milindiŋ i la, i ye a konkomaa ɲiŋ, i be ɲiŋ ne junuboo la, niŋ a ye a junuboo konkoo je, تود, junubetiyo si nata, لو أن بينها, niŋ a tara ko a be ate teema, وبينه, aniŋ a la ɲiŋ junuboo teema, أمدا, dandiŋ ke wala kenoo, disentoo, بعيدا, meŋ janfara ɲiŋ ba, ɲiŋ na, niŋ a tara ko a ye wo ke duniyaa, niŋ a niŋ jeenoo janfara ɲoo la teŋ. Deŋ niŋ a te nakki la ɲoo la laakira, bari i ye meŋ ke, i ka i ɲuŋ duu wo le la laakira. ويحذركم الله, Ala be ali danta la a la koteke de, نفسه, a faŋ na, ali ka i kuu Ala to, ali kana takara, ali kana ɲaa duŋ a la. والله, Ala Taala, رءوف, balafaalaa baa, بالعباد, a la joŋolu la. Aaya 31. قل, n kiilaa ɲiŋ maa fo i ye ko, إن كنتم, niŋ a tara atolu keta, تحبون الله, ali ye Ala kanu, فاتبعوني, ali bula nte kiilaa nooma, يحببكم الله, Ala si ali kanu, ويغفر, Ala si yamfa, لكم, atolu misilimoolu ye, ذنوبكم, ali la junuboo la, والله, Ala Taala de, غفور, kafaraa le mu a ti, رحيم, balafaalaa le mu a ti. I ye wo le fo kiilaa ye, i ko a ye ŋa i kanu baake. A ko a taamanseeroo ye bula n nooma. Moo-wo-moo kiilaa manto, i lafita kiilaa la. Kiilaa meŋ fo i ka bula wo le nooma de. قل, n kiilaa ɲiŋ maa fo i ye ko, أطيعوا الله, ali si Ala batu, a ye ali yaamari kuwolu meŋ na, aniŋ a ye ali fatandi meŋ na, والرسول, ali bula kiilaa nooma, a la sunna siloo la, فإن تولوا, niŋ ali ye i koo dii Ala la, aniŋ a la kiilaa, فإن الله, ali a loŋ ko Ala, لا يحب, Ala maŋ lafi, الكافرين, a maŋ lafi kaafiriyaa la moo kanu de. Wo to ka i koo dii Ala la, aniŋ a la kiilaa, kaafiriyaa le mu, walla kaafiriyaa kuwo le mu, niŋ i maarii ye i koo dii wo la de, i si a loŋ i la kuu maŋ diyaa Ala ye. Aaya 33, annabiyomoolu meŋ Ala ye i tomboŋ duniyaa kono, aniŋ a ye koomoo barakandi hani bii. Ala ko, إن الله, Ala Taala, اصطفى آدم, Ala ye Adama tomboŋ ne, a ye a suwandi, a ye a ke annabiyomoolu niŋ moolu bee faa ti. ونوحا, aniŋ Annabilaahi Nuhu, biriŋ tuufaana waamoo naata adamadiŋolu bee faata. Nuhu diŋolu bii wolu le be baluuriŋ. وآل إبراهيم, aniŋ Annabilaahi Ibrahima la faamiliyo, wo le mu a la dimbaayaalu, Isihaka diŋo aniŋ Isimayila diŋolu, tubaaboolu niŋ araaboolu, وآل عمران, aniŋ Imrana la dimbaayaalu, Annabilaahi Muusa la dimbaayaalu, a la faamiloo kara Isa baamaa buta wo le kono, على العالمين, wo le fisaata duniyaa bee ti, ɲiŋ buŋ baa naanoo, duniyaa la faamilio bee, a bee fisamandiyaariŋ, wo le ɲiŋ buŋ naanoo ti. Ala ko ذرية, ɲinnu mu diŋolu le ti, بعضها, diŋo doolu, من بعض, i ye ɲoo wuluu bota ɲoo bala, doo ye doo wuluu, doo ye doo wuluu. والله, Ala Taala, سميع, moyilaa le mu a ti, meŋ bee ka fo, عليم, lonnaa le mu a ti, meŋ bee ka ke. Aaya 35, إذ, i si waatoo miira, sooti Imrana, قالت امرأة عمران, Seydina Imrana la musoo ko, رب, a ko n Maarii, إني, nte de, نذرت, ŋa tawoo ke, لك, ite Ala ye, ما, n tawota feŋ na, في بطني, meŋ be n kono, محررا, ŋa a kerekere, ka a dii ite Ala la, فتقبل, i si mutaroo ke, مني, wo kuwo muta n bulu, إنك, ite Ala Taala, أنت, ite Ala faŋ faŋ, السميع, duwaa moyilaa le mu i ti, العليم, ŋaniya lonnaa le mu i ti, i ye kuwo bee loŋ. Ɲiŋ musoo ɲiŋ biriŋ a kee faata, a ye konoo le tu a la, a ye tawoo taa Ala ye, n na ɲiŋ konoo ɲiŋ, niŋ ŋa ɲiŋ wuluu, n be ite Ala sola la. Wo tuma musoolu ka a dii Baytul Maqdis la, i ka i diŋolu dii Baytul Maqdis la. Wo le ye a faa la fereŋ fereŋ, hari moo te a loŋ na kootilaa wuluu, Baytul Maqdis imaamoolu, aniŋ a karannaalu, wolu le be a topatoo la, a ye ke jaamaŋo diŋo ti. Niŋ wolu menta, wolu le ka mara jaamaŋo la, a topatoo niŋ a topatoo a keeɲaalu to. Hani bii i ka a ke Kaaba la, moolu ka Kaaba so diŋo la. Wo to ɲiŋ musoo ko, Baytul Maqdis ɲiŋ, Alyahuudoolu la Kaaba, a be a so la Ala ɲiŋ kono kono diŋo la, a ko Ala ye, i si a muta n ɲe, a si ke karannaa ti, a ye ke annabiyoŋo ti, a ye ke moo ɲimmaa ti, a ye mara ɲiŋ buŋo la, wo le mu nte la ŋaniyo ti, n ŋa ɲiŋ tawoo taa, n na ɲiŋ kono niŋ a wuluuta, n be a ke la teŋ ne, i si a muta kuŋ n ɲe, i ye n na ɲiŋ duwaa jaabi. Aaya 36. فلما, temboo meŋ na, وضعت, Imurana la musoo wuluuta, قالت, musoo ɲiŋ ko, رب, Maariyo, إني, nte de, وضعتها, n ŋa n konoo landi le de, wo le n wuluuta le, أنثى, bari a fele a keta musoo ti. Wo, a munta wo ye a soori, wo ye a jaakali de. Baayi musu buka ke alimaamoo ti, a buka ke annabiyoŋo ti, a buka ke ɲiŋ kawandilaa ti, a buka taa noo jihaadoo la, then ɲiŋ naatata ɲiŋ ne la. Niŋ a ye dinkewo le wuluu, a si ɲiŋ bee ke Ala ye, bari a fele a keta dimmusoo ti. والله, Ala, أعلم, Ala lombaata, بما, diŋo la, وضعت, ɲiŋ musoo ye diŋo meŋ wuluu, Ala ko n ŋa ɲiŋ diŋo loŋ ne. وليس الذكر, Ala ko dinkewo doo maŋ ke, كالأنثى, i ko dimmusoo doo, kewo doo be jee, musoolu ye i dii wo ti le, musoolu fisaata wo ti, kewo doo be jee, wo maŋ musoo sii, a ka dinkewo meŋ, n ŋa dimmusu dii a la, ate dinke wuluu la, meŋ be ɲiŋ dimmusoo sii la, karaŋ fulanjaŋo. قالت, ɲiŋ musoo ko, رب, Maariyo, إني, nte de, وضعتها, n ŋa ɲiŋ diŋo landi le de, أنثى, a keta dimmusoo de, والله, Ala, أعلم, Ala le lombaata, بما, ate le ye feŋo loŋ, وضعت, nte ye meŋ wuluu de. A munta وضعت, Ala ko n ŋa a loŋ musoo ye meŋ wuluu. Musoo ko وضعت, Ala ye a loŋ n ŋa meŋ wuluu. Ala ko وليس الذكر, muna dinkewo doo maŋ ke, كالأنثى, i ko dimmusoo doo. Dimmusoo doo be meŋ sii la i ma, wo le warata dinkewo doo be meŋ sii la i ma ti. وإني, ate ɲiŋ musoo ko Ala ye ko, سميتها, n ŋa n na ɲiŋ deenaanoo toolaa مريم, n ŋa a toolaa Mariyama la. N na ɲiŋ deenaanoo too, n ŋa a toolaa Mariyama la. وإني, nte de, أعيذها, n be tankoo ɲini i bulu ɲiŋ Mariyama la, n be a tanka ɲini na, بك, ite Ala bulu, وذريتها, aniŋ n na ɲiŋ dimmusoo Mariyama, a be meŋ bee wuluu la, n be a niŋ a diŋo tanka ɲini na i bulu, من الشيطان, Seyitaani kana Mariyama maa, a kana a diŋo maa, الرجيم, Seyitaani kataatoo, meŋ keta danka feŋo ti, a keta danka too ti, i ka meŋ buŋ, ka a bayi Ala la neemoo dinkiraa bee to. Saayiŋ musoo too doo. Aniŋ Kuraanoo buka musu too fo de. Donc, muŋ ne na, Araaboolu meŋ Kuraanoo jiibee i la kaŋo la, Araaboolu buka musoolu too fo la diyaamoo to. Wo le ye a tinna Ala ye a bula i la taaraŋo la, a fanaŋ buka musu too fo. Bari niŋ i ko Mariyama duŋ mu musoo le ti, muŋ ne i ye wo too fo? Janfoo ye ate too fo. A ka a toolaa meŋ na, fo a ye too fo. Aniŋ wo koolaa fanaŋ i ko Mariyama ye diŋ ne soto, i ye a laa Ala la, Ala ka ate dindi, Isa. Saayiŋ meŋ diŋ mu fo a ye wo fo de. Wo le ye a tinna a diŋ, Mariyama le diŋ mu. Woto, Mariyama wo le ye wo too samba naŋ Kuraanoo kono. Ala buka musoolu too, bari ɲinnu toolu, Alyahuudoolu ka i too, bari a maŋ futa wo bee to. N ŋa ɲiŋ musoo toolaa, n maŋ a toolaa, wo maŋ toora. Musoo la maaɲaa niŋ a la keebaalu loŋ, wo le ye n nafaa jaŋ. Wo le ye a tinna hani n maŋ a toolu fo, a niŋ a siifaalu nte i toolu fo la, bari i kaŋ be nte toolu to. Wo koolaa Jalla zikruhu ko, musoo fele Ala daani, Seyitaani kana Mariyama maa, a kana Mariyama diŋo maa. فتقبلها, Ala ko n naata a muta musoo ye, ربها, musoo maarii, musoo la duwaa ka jaabi le de. Nde a la weliyaa sotoo tariyaata, niŋ a la liimaaniyaa, niŋ a la baaroo beteyaata, niŋ a la futuu muraadoo. فتقبلها ربها, Ala ko n naata musoo la duwaa jaabi, بقبول, jaabiri ɲaa la, حسن, meŋ be ɲiiɲaariŋ, وأنبتها, Ala naata Mariyama topato, a ye Mariyama moolaŋo diyaandi, نباتا, moolaŋ diyaa la, حسنا, meŋ be ɲiiɲaariŋ, a moolaŋo diyaata, a hakkiloo diyaata, a kewuyaata juuna. وكفلها زكريا, وكفلها زكريا, Zakariya wo le naata Mariyama kuluŋ. Wo la saayiŋ hani bii a maŋ a bayi, a ye dimmusoo dii Baytul Maqdisi la. Baayi niŋ diŋ kaŋ be a noo la, a ka a baa dii le, bari a saayiŋ a naata ke kewo ti. Hani bii a la tawoo ɲiŋ, a maŋ tawoo bayi de. A ye Mariyama deenaani maa, a taata a dii Baytul Maqdisinkoolu la. A ko n ŋa tawoo taa. Hee, bari moolu ka dinkewo le dii, ite dimmusoo. A ko n ŋa tawoo le taa, Ala fele a naata a ke dimmusoo ti. Bari nte Ala le ye ɲiŋ musu fanaŋ la ɲiŋ diŋ sunkutuŋo be ke la meŋ ti saama. Hani nte te muru la kooma, n ŋa ɲiŋ dimmusoo dii Baytul Maqdisi la. Ali a taa, ali ye a kuluŋ. Saayiŋ biriŋ dimmusoo naata Baytul Maqdis, annabiyo mu Annabi Zakariya ti, alayhi salatu wassalam, Annabi Yahya faamaa. Saayiŋ Annabi Zakariya lafita diŋo kuluu la, taalibe keebaa doolu lafita diŋo kuluu la, Imrana baadiŋolu lafita diŋo kuluu la. Saayiŋ moolu ye ɲoo saba ɲiŋ diŋ sunkutuŋo kuluwo to, I naata alkuroo ke dammaalu teema, Zakariya naata naa kaŋ ye. Wa kaffalaha Zakariya'u, Seydina Zakariya, Annabi Zakariya, wo le naata naa Mariyama baa kuluu, wo le mu ate la Marta Mariyama la kuluuroo keeɲaa la. Saa a naata naa a faŋ semboŋo loo a ye. Baayi Mariyama naata ke Ala batulaa baa ti, komi a baa ye a ŋaniya meŋ kaŋ, a keta karannaa baa ti, a keta moo diinariŋ baa ti, be Ala wo sunkutundi a waatoo, ate be sabatindi, a be kaluwaa dammaalu la. Wa kaffalaha Zakariya, Annabi Zakariya le ye Mariyama kuluu, ka a batu buŋo loo, a be kaluwaa dammaa la. Kullama, tuma wo tuma, dakhala, niŋ Zakariya dunta, alayha, Mariyama kaŋ, Zakariya'u, Annabi Zakariya niŋ a dunta Mariyama kaŋ, al-mihraba, a la kaluwaa dulaa to, a la mihraaboo to, a la batu buŋo kono, wajada, Zakariya ka tararoo ke, indaha, Mariyama daa la, rizqan, ka domori feŋolu tara jee, wala harijee feŋ, a maŋ meŋ bo dulaa loŋ, meŋ i te a je la. Komi niŋ be waatoo meŋ to duutata keeriŋ, niŋ a taata jee a si duutoo tara a yaa, a ka yiri dindiŋ tara Mariyama yaa, wolu te tolu la bankoo kaŋ, wolu waatoo maŋ sii hani a be bankoo kaŋ, rizqan, wo harijee domoroolu. Qala, a ko Mariyama ye ko, Mariyama ko, qala, Zakariya ko, ya Mariyamu, ite Mariyama, anna laki hadha, ɲiŋ domoroo i ka boyi naŋ mintoo? Baa a dammaa le be batu buŋo kono. Zakariya dammaa le ka duŋ a kaŋ. Fo duŋ muŋ ne domoro duŋ ka naa, wo domoroo jumaa le ka a dii i la? Wo fanaŋ mu kuluurilaa kaŋ hakkoo le ti de. I la diŋ sunkuruŋ meŋ duŋ, i ka fennu je a bulu, biriŋ siti feŋolu la karoo la, walla a ka kodoolu soto. A tara kee te a bulu, baariŋ kee faa te a la, mama te a la meŋ ka a dii a la. I te sunkuroo ɲininkaa la a ka kodoo soto ɲaadii le walla siti feŋolu. Wo a Mariyama ye a ɲininkaa i ka ɲinnu bo miŋ? Qalat, Mariyama ko a faamaa ye ko, walla a la ɲiŋ kuluurilaa faa. Wo koolaa hani bii tooɲaa mansa be tenteŋ na a la aadoo la, wo leŋ tooɲaa foo ti. Suura Ali Imrana kono, wo tuma aaya 37njaŋ. Suura Ali Imrana, Imrana la faamiloolu la kuwo ɲiŋ. A ye musoo meŋ daa, a ye konoo tu a la. Wo konoo saayiŋ wo le wuluuta. I ye wo diŋo le tolaa Mariyama la. A baa ye Ala soo a la, ka a dii Baytul Maqdisi moolu la. Saayiŋ biriŋ a ye Ala soo a la, fataqabbalaha rabbuha, Ala ko ŋa a la soori feŋo muta, bi qabulin, mutariɲaa la, hasanan, mutariɲaa ɲimmaa, fa ambataha, Ala naata a moolaŋo diyandi, Ala ye a falindi, nabatan, moolaŋ diyaa la, falindiriɲaa la, hasana, meŋ be ɲiiɲaariŋ, a hakkiloo diyaata, meŋ niŋ moolu taa bota ɲoo koto, a la moolaŋo diyaata, meŋ niŋ moolu la moolaŋ diyaa bota ɲoo koto. Wa kaffalaha Zakariya, Seydina Zakariya le ye a kuluu, alkuuroo koolaa, biriŋ alkuuroo benta Zakariya fee, kullama, temboo meŋ na, dakhala, niŋ a dunta, alayha, Mariyama kaŋ, Zakariya'u, walla i ko Zakariya, niŋ Zakariya dunta Mariyama ɲiŋ kaŋ, almihraba, a la kaluwaa buŋo kono, a la batu buŋo kono, wajada, Zakariya ka tararoo ke, indaha, Mariyama bulu, a ka a tara a daa la, rizqan, harijee feŋolu, biriŋ domori feŋ to, ate maŋ meŋ dii a la, a maŋ a soto ɲaa loŋ, a niŋ a bota daameŋ to. Qala, Zakariya ko, ya Mariyamu, ite Mariyama, anna, ɲaadii le mu, laki, a be ite ɲaadii le, hadha, ɲiŋ feŋolu ɲiŋ, i ka i soto ɲaadii, i ka bo naŋ mintoo, jumaa le ka a dii i la? Kuluurilaa ɲanta wo le ke la a la dimmusoo la. Qalati, Mariyama ko, huwa, ɲiŋ harijee feŋolu, min indillahi, ɲinnu ka bo naŋ Ala le yaa, Ala le ka a dii n na. Woto Mariyama la karaama le mu ɲiŋ ti. Karamatil awliya, weliyolu la kaawakuwo kuwolu meŋ ka ke. Lonnaa bee ka mbena weli kuntiyolu musoolu la karoo la Mariyama. Weli baa, weli musu baa. Lonnaa doolu ko annabiyomoo le Isa baamaa ti Mariyama. Baa doolu ko annabiyomoo de, baa weli baa. Moo fula maŋ ɲoo wali Mariyama la weliyaa to. Seedati Mariyama ɲiŋ mu Ala ye weli baa le ti. A be a la weliyaa la kaawakuwolu kono, wo le Ala ka domoroo dii a la. Domoroo ka bayi naŋ Ala yaa niŋ harijee feŋ toomaalu. A ko inna Allaha, Ala, yarzuqu man, Mariyama ko Ala ka moo harijee, yasha'u, a lafita a be meŋ harijee la, bi ghayri hisabin, a buka a maarii konti bo, bi maana Ala si feŋ dii moo la, wo tuma a maŋ a maarii konti faŋ, Ala ka wo ke moo la. Wo koolaa Jalla zikiro ko, aaya 38njaŋo to, hunalika, wo tembe tembe la Ala to le mu, wo joyo to, wo dinkiraa to, da'a Zakariya, Zakariya ye kumandiroo ke, rabbahu, a ye a maarii kili. Wo tuma Zakariya fanaŋ naata naa duwaa. A naata Ala daani, meŋ ka feŋ dii moo la, n te meŋ na waatoo to, a si diŋo dii moo la, hani a te diŋ soto waati to. A la Seydina Zakariya, wo fanaŋ keebaayaata, a siyaata sanji 100 ti, a la musoo keebaata, meŋ ye wo fanaŋ sii, walla a sutiyaata wo la, i maŋ diŋ soto, i be lafiriŋ diŋo la. Saayiŋ Mariyama yaa, yiri diŋolu ka tara jee, mennu jamaanoo paasita. Zakariya ko, mansa meŋ ye ɲiŋ noo, a ka moo so yiri la, meŋ jamaanoo te keriŋ, a si moo so noo diŋo la, hani i te diŋ soto jamaanoo to. Hunaalika, wo temboo to le mu, da'a, a ye keliroo ke, Zakariya, Annabi Zakariya, rabbahu, a ye a Maariyo kili. Qaala, a ko Ala ye ko, rabbi, Maariyo, habli, i si nte Zakariya so, min ladunka, ka bo i faŋo bata de, i la fondiŋ silaa to, zurriyatan, Ala i si n so diŋo la, tayyibatan, diŋ bete baa, diŋ kende baa, annabiyomu, innaka, ite Ala, sami'u du'a, ite le ka moolu la duwaa moyi, i si n na duwaa jaabi, i ye n so diŋ kendoo la. Duwaa fo Ala ye. Fanadathul malaikatu, wo loo to malaikoo naata Zakariya kili, wa huwa, a ate Zakariya, qa'imun, Zakariya be looriŋ, yusalli, a be saloo kaŋ, fil mihrabi, a la batu buŋo to. Wo tuma annabiyomoolu aniŋ keebaa foloolu, a bee batu buŋo soto le. Hani ka taa mamoolu la, i bee niŋ i la batu buŋolu, i niŋ i la batu dulaalu, ɲiŋ moori keebaalu, a bee niŋ a la batu buŋ. Saayiŋ a bota étudiant kundaa to, bari noo de karaŋ na, karaŋo koolaa, batoo niŋ kuu ɲimmaa kewo niŋ karandiroo niŋ kitaabu safoo le mu de. Zakariya naata naa kumandiroo ke, i naata Zakariya kumandi, wa huwa, wo tuma Zakariya, qa'imun, loolaa le mu a ti, yusalli, a be sali kaŋ, fil mihrabi, a la batu buŋo ɲiŋ to. Anna Allaha, Ala de, i ye a kumandi, i ko a ye ko Ala, malaikoo ye a kumandi, Seydina Zakariya, ate mu annabiyomo le ti, wo mu muujijaatoo le ti, aniŋ malaikoolu la diyaamoo. Malaikoo ko Zakariya ko, anna Allaha, Ala, wo maŋ ye a karaŋ, inna Allaha, Ala, yubashiruka, yabshuruka, karaŋ ɲaa doo to, Ala be i kibaari la, a be i seewondi la, bi Yahya, i be diŋo soto la, meŋ too mu Yahya ti, musaddiqan, a be tooɲandiroo ke la, bi kalimatin, a be kumoo tooɲandi la, minallahi, meŋ na kumoo, meŋ be bo la Ala yaa, wala ɲiŋ Mariyama diŋo, wo be ke la Ala la kumoo le. Mariyama be diŋo soto la, Ala la kumoo le mu. Wala Annabi Isa de, ite be diŋo soto la, Annabi Yahya, i dimmaa Yahya, Annabi Isa, a be laa la a la, a be a tooɲandi la, wa musaddiqan, a be tooɲandiroo ke la, bi kalimatin, kumoo la, minallahi, meŋ be bo la Ala yaa, wala Mariyama dimmaa de, wala Ala la kitaaboo, naata le Injil ti, aniŋ i la kitaaboo. Wa sayyidan, a be ke la kuntiyo le ti, naata naŋ Yahya, i be diŋ soto la, wala alijana diŋolu la kuntiyo ti, a be ke la kuntiyo ti, alijana fondinkee kuntiyo. Wala mu Annabi Yahya diŋo ti, wala Annabi Zakariya diŋo ti Yahya, wa hasuran, a be ke la fammutalaa ti, a te futuu la faŋ, a te futuwo ɲaa soto la, a te ke la futuulaa ti, a be ke la fammutalaa ti, ka tara Alabatoo dammaa, wa nabiyyan, a be ke la annabiyomo ti, mina salihina, a be moo ɲimmaalu kono, salihina yaa, i bee ka Ala daani a la, Ala maa Ala n ke moo ɲimmaa ti, duniyaa niŋ laakira, n kana ke faasikoolu ti, wa nabiyyan, a be ke la annabiyomo ti, mina salihina, moo ɲimmaalu, a be taroo kono, kibaarulaa ye a kibaari ɲiŋ bee la. Annabi Zakariya, biriŋ ɲiŋ Ala daani ɲiŋ diŋ kuu duwaa la, Mariyama la ɲiŋ kuwo ye a kawandi, i ye a kibaari ko i be diŋo soto la, a mankuroo bee fele. Qaala, annabiyomoo ko, naata le Zakariya ti, aaya 46 to Ali Imrana, Rabbi, n Maari, anna, ɲaadii le mu, yakunu li, a be tarandi Zakariya ye, gulamun, n be diŋo soto noo la ɲaadii, wa qad balagani, a ye nte soto, a futata nte ma, al kibaru, keebaayaa ye n soto, keebaayaa futata nte ma tembe to, n kotoota le, wa mra'ati, nte la musoo ɲiŋ, aqirun, wo mu booroo le ti, musoo too duŋ, hani n maŋ a too loŋ, wo maŋ toora feŋ na, Zakariya la musoo le mu, wa mra'ati, nte la musoo ɲiŋ, aqirun, musu booroo le mu, meŋ te wuluu la, a te wuluwo daa to, biriŋ a dindiŋ, a fele a kotoota. Qaala, kibaarulaa ko Zakariya ye ko, kadhalika, i ye a fo ɲaameŋ, a be wo le ɲaama, i kotoota le, i la musoo kotoota, ali tambita diŋ soto la, bari Allahu, Ala Taala, yaf'alu ma, Ala ka kuu le ke, yasha'u, meŋ diyaata Ala ye, Ala yasha'u kaŋ, i niŋ i la musoo be diŋo soto la. Zakariya muta wo to, bari a fanaŋ tententa, tuma doo kiidee fatoo kaŋ, malaika diyaamu ɲaa to, aniŋ a la kiidee fatoo kaŋ. Qaala, Annabi Zakariya ko, Rabbi, Maariyo, ij'al li, i si keeroo ke n te, ayatan, konomaa taamanseeroo, konoo be n na musoo la, a be diŋo soto kaŋ, a taamanseeroo ɲiŋ, i si a ke n te la. Baawo musu konomaa doolu, i ka taamanseeroo soto ɲaamiliŋ ne baŋ, balakandi le baŋ, foonoo siyaa le, bala lanfu le baŋ, meŋ noo mulunta. Saayiŋ Zakariya ɲiŋ, a fanaŋ ye Ala daani musoo la konomaa taamanseeroo tara a la. Qaala, a ko a ye ko, ayatuka, ite la taamanseeroo, konoo be i la musoo la, a be doŋ na ite kewoo la. I be a loŋ na meŋ na, alla tukallima annasa, ite niŋ moolu te diyaamu la, i te moo diyaamundi noo la, salasata ayyamin, tili 3 kono, illa ramzan, niŋ a maŋ ke kewdiroo ti, aniŋ kooreyaa, i ko muuminolu, i ka diyaamu ɲaameŋ, i daa be muta la tili 3. Muŋ na ne i ye ate la taamanseeroo ke daa muta, a maŋ ke balakandoo ti, foonoo meŋ ye wo muluŋ, wo le ye a ye diyaamoo le siyaandi. Annabi Zakariya, a ko Ala ye ko, n so diŋo la. Ala ko a ye ko, n be i so la diŋo la. A maŋ a daŋ wo to baŋ. A ɲaŋ na, niŋ a ye a daŋ wo to, a ye Ala tentu, bari diyaamu siyaandoo, a be ke la ɲaadii le? Nte kotoota, musu kotoota, n fasata le, n be diŋ soto la. Wo a naata a ɲininkaa, n na taamanseeroo, i ko ite la ɲiŋ daa, n be wo le muta la, ante ite diyaamoo siyaa, ŋa kontaanoo le a duŋ diyaamoo to, bari niŋ wo nte, a ye a loŋ ko Ala maŋ kori kuu la, i ye a busa daa mutoo to, i ko i la ɲiŋ daa, wo le te diyaamu la janniŋ tili 3. Wazkur, wo kana i bala i la wirdoo la de. Wazkur, i si wirdoo ke, i ye finkondoo ke, rabbaka, i Maariyo too fo, i si a fo, i si i Maariyo too finkoŋ, i si wo bee ke noo le, baa mooyaa diyaamoo, i te wo ke noo la, i si i Maariyo too finkoŋ, kasiran, jamaa jamaa, wa sabbih, subhanallahi wo fo, bil ashiyyi, soomandaa la, wal ibkari, aniŋ wuraaroo la, wala subhanallah, i la soomandaa wirdoo, i la wuraara wirdoo, i si tenteŋ wo la, walla soomandaa saloo, aniŋ wuraara saloo, i si tenteŋ wo la. Wo naŋ wirdi tiyolu doo ka a ke, aniŋ tarika tiyo doolu, i ye wirdoo soto soomandaa la, aniŋ wuraaroo la, baasa te jee de, a maŋ ke bidaa ti, annabiyoŋ kuu le mu, hijibu karaŋolu be i bulu, wirdoolu be i bulu, soomandaa la, aniŋ wuraaroo la, tarika tiyolu la wo, a maŋ ke kasi ti, a maŋ ke bidaa ti, annabiyoŋolu la sunna kotoo le mu. Wo koolaa, aaya 42, saayiŋ Annabi Yahaya, a faamaa Zakariya, wo naata naa diŋo soto, saayiŋ bota wo kono, Mariyama faŋo jaato. Wa idh, i si waatoo miira, qalatil malaikatu, malaikoo ko, ya Mariyamu, ite Mariyama, waatoo miira waatoo meŋ malaikoo ye Mariyama kumandi, a fanaŋ niŋ malaikoolu ka diyaamu, wo le ye a tinna doolu ko, annabiyomoo le mu, annabiyomoolu, malaikoolu ka naa i kaŋ ɲaameŋ, i niŋ i ka diyaamu, n na Mariyama baa, ate fanaŋ, malaikoolu niŋ a ka diyaamu. Doolu ko aniŋ weliyoo le mu, bari weliyoo doolu bi jee, i ka malaikoolu je le. Wo le ye a tinna weliyoo la malaika jeo, Suyuti ko, mustahilun de, a si malaikoo je noo, a maŋ faa foloo, a si kiilaa je, a la faa koolaa, a te ke la siinoo ti, kiilaa jaatoo ɲiŋ, a si a kenewaatoo je, lonnaa doolu sonta a la, doolu balanta a la, ka bo weliyoo niŋ lonnaalu kono. Saayiŋ Mariyama ka malaikoo je, wo mu a la weliyaa le ti, aniŋ malaikoolu ka kacaa, malaikoo naata Mariyama kaŋ. A ko Mariyama ye ko, inna Allaha, Ala Taalaa de, istafaki, Ala ye i tomboŋ, a ye i suwandi, wa tahharaki, Ala ye i seneyandi, a ye i tanka jeenoo la, a ye i seneyandi, wastafaki, Ala ye ite le tomboŋ, ala nisa'il alamina, duniyaa musoolu bee kaŋ. Mansayaa medaayoo, musoolu la kuntiyaa, i ye a dii itelu la, musu wo musu be keeriŋ bii duniyaa kono, ite le mu a bee fisamandiyaa la, n na Mariyama baa, ate fisaata musoolu bee ti, baa biriŋ n na Khadijatu naata, Sayyidatu Khadijatu, wo le musoolu bee fisamandiyaa baa ti. Ya Mariyamu, malaikoolu naa be kacaa kaŋ teŋ, ite Mariyama, uqnuti, i si deyitoo batoo ke, li rabbiki, i Maariyo ye. Alkunutoo, wo le mu ka tara batoo la, i be deyiriŋ, wo le ye a tinna subaa la alkunutoo, niŋ i be a duwaa ke la, karaŋo koolaa, loo fulanjaŋ, i ka a kulloo le. Uqnuti, deyitoo batoo ke, li rabbiki, i Maariyo ye, wasjudi, i si sujudoo ke, i Maarii ye, warka'i, i ye rukuŋo ke, ma'ar raki'ina, i niŋ moolu ka sali. Ite Mariyama, saloo niŋ rukuŋo ke, aniŋ wirdoolu, naafiloolu, kulloolu kono. I ye Ala kulloo doo batu, niŋ kenebaata saloo le mu, i ye taa coojoo to, i niŋ moolu ye sali. Zalika, ɲiŋ meŋ jeteŋ, min anba'il ghaybi, kuu nundoŋ kibaaroo le mu, nuhiha, n ka a fo, ilayka, ite kiilaa ɲimmaa ye, n ka i kii, nuhiha, n ka wahayoo jindi, ilayka, ka taa ite kiilaa ɲimmaa kaŋ, meŋ maŋ ke i ɲaa la, a fele n be a fo la i ye. Wallahi, wo maŋ ke kiilaa ɲaa la, ate kiilaa maŋ banke, a maŋ wuluu. Wa ma kunta, ite kiilaa maŋ ke, لديهم, Bani Israyilkoolu daa la, لديهم, wo moolu daa la, إذ, temboo meŋ na, يلقون, i ka fayiroo ke, أقلامهم, i ka i la kolomoolu fayi, i be dokoo fayoo la, i be kalaa fayoo la. أيهم, wolu doo kiliŋo jumaa le mu, يكفل مريم, meŋ be Mariyama kuluu la. Biriŋ ɲoo saboo kera, nte le be a kuluu la, aniŋ nte le be a taa la. I naata i la Alakuuroo la, i la Alakuuroo keeɲaa, i ko kaloo daloo kuŋ, i ye kolomoo fayi, i ye kalaa fayi. Niŋ nte le ɲanta Mariyama kuluu la, n na ɲiŋ kalaa loo jiyo kaŋ, kalaa kana a boyi, walla i la kolomoo, niŋ ite ye a fayi, niŋ a boyita, ite daa te jee, meŋ ye a fayi, a la kalaa loota, wo le taa mu, walla Alakuuroo, wo le taa mu. Ala ko kiilaa ye ko, i la ɲiŋ Alakuuroo ɲiŋ, i ye meŋ ke, a maŋ keeɲaa la. وما كنت, i la kiilaa maŋ tara, لديهم, ɲiŋ moolu daa la, Bani Israyilkoolu, إذ, temboo meŋ na, يختصمون, i ka ɲoo sabaa Mariyama la kuwo la, jumaa le be a taa la, jumaa le be a taa la, fo i taata Alakuuroo ke, i maŋ maabeyi a bee to. Nte Ala le ye a fo i ye, aaya 45. إذ, waatoo simma, waatoo meŋ, قالت الملائكة, malaayikoo ko, يا مريم, ite Mariyama, Nabiilahi Isa baa ma, إن الله, Ala Taala, malaayikoo naa a kotendi de, bii aniŋ kuma kuta naata, wo luŋ a naata tolooroo la, kami daa ye wo dii a la, Mariyama fisayaata, musoo bee ti, bii a naata koteke, a naata feŋ ne dii a la. إن الله, Ala Taala de, يبشرك, يبشرك, karaŋ ɲaa doo be jee, i ye a karaŋ wo ɲaama, Ala be i kibaari la, a be i seewandi la, Ala be i so la, بكلمة, a be kumakaŋ dii la i la bii, منه, wo be bo la Ala Taala le yaa, wo kumakaŋo ɲiŋ, a be ke la diŋo ti, اسمه, wo diŋo too ɲiŋ, المسيح, moo Isa, ابن مريم, ite Mariyama le be a wuluu la. وجيها, a be ke la moo baa ti, في الدنيا, duniyaa to jaŋ, والآخرة, aniŋ alikiyaama to, ومن المقربين, a be ke la Ala la sutiyaariŋ na joŋ baalu le ti. Wo kumoo warata Mariyama fee de. Biriŋ malaayika kewo ɲiŋ fo Mariyama ye, Ala ko bii a be diŋo dii la i la de. A diŋo be dali a la meŋ na, a maŋ ke i niŋ Ala be kafu la de. Walla a be kalimoo kumakaŋ kun fayakunu. Isa be dali a la, walla i ka a fo Isa Almasihu, doolu ko Masihu meŋ de. Niŋ a ye feŋ ke, nte wo ɲaa moo si moo soto la Ala maa ti. Isa je a ɲaa yeleta, niŋ a ye bakkitoo moo si bakkitoo buloo kondiŋolu falinta. Niŋ a ye funewo moo si funewo baloolu sayita a ɲaama. Niŋ a ye furoo moo si furoo kera kendoo ti. Wo moo si i ka Almasihu moo si la, doolu ko wo le taamala meŋ maŋ yaa soto, Annabi Isa maŋ suwoo soto. I taata saatewo to, n ka Isa ye Ala ɲininkaa, aniŋ Isa ko duniyaa maŋ koridaa loosi, buŋ te a bulu. A ka tiɲaa taamoolu la niŋ laata daŋ daa i la wo to, bankoo to jee faŋo to. Annabi Isa ma, duniyaa to bannaa baa, a maŋ buŋ soto, sinkiri te a bulu, musu te a bulu, diŋ te a bulu, family te a bulu, ate be taama kaŋ doroŋ ka moolu kawandi ka Ala la kumoo fo moolu ye. Niŋ a futata baa ma, kuluŋ te jee, a ka tambi baa la teŋ. Niŋ a futata dimbaa ma, a be ka jenke, a be ka jenke yiri, a be ka jenke feŋ feŋ. Wo le mu Annabi Isa mu ɲiŋ taamalaa le ti. A maŋ buŋ soto. A ka maŋ jari wala ko duniyaa maŋ futa bulloo to. Wo a ne ka a fo a ko taamalaa, wo le meŋ maŋ yaa soto, wo le Masihu kotoo ti. Isa too be ke la Isa ti, ibnu Maryam, Maryama dinkewo, وجيها, a be ke la moo baa, moo horoma moo baa, في الدنيا, duniyaa jaŋ, moo respecté baa, moo horoma moo, والآخرة, aniŋ alikiyaama, ومن المقربين, Ala la moo baalu, a be wolu le kono. Wala ate le be position naaninjaŋo. Moo baalu warama Muhammad Rasulullah, wo koolaa Annabilaahi Ibrahima, wo koolaa Annabilaahi Musa, wo koolaa Annabilaahi Isa, wo koolaa Annabi Nuhu. Annabilaahi Isa be fourth position, bi maana moo naaninjaŋo le mu a ti, duniyaa bee moo saba le ye a daŋ, wo le mu kiilaa niŋ Ibrahima niŋ Musa ti, ate le naaninjaŋo le, Nuhu be ate nooma, too maalu تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض, kiilaamoolu doo fisaata doo ti. I bee fisamantewo mu kiilaa ɲiŋ ma de. Malaayikoo fo Mariyama ye. Saayiŋ Mariyama muŋ ne jaabi? Aniŋ bii malaayikoolu be kuma kaŋ de, ويكلم الناس, i la ɲiŋ deenaŋ niŋ moolu be diyaamu la في المهد, niŋ a wuluuta luŋo meŋ na. Wo le a la deenaŋ niŋ i ye a loŋ ko a be diyaamu la. Wo be ke la kawakuu le ti, moolu maŋ dali wo la de. ويكلم الناس, a be moolu diyaamu ɲooyaa la. في المهد, deenaŋ niŋ a waatoo, niŋ a wuluuta a be bamburaŋo kono a la wuluuluŋo. Wo luŋo faŋo la ate be diyaamoo dati la, وكهلا, aniŋ niŋ a keebaayaata, bi maana, wo le a la keebaa koolaa a be ke la annabiyomoo ti, aniŋ moolu be diyaamu la, ومن الصالحين, ɲiŋ mu annabiyomoo le ti. Malaayikoo be a fo a ye, diŋo maŋ wuluu foloo. قالت, Mariyama ko, aaya 47njaŋo to, رب, n Maariyo, أنى, ɲaadii le mu, أنى, ɲaadii le, n niŋ Ala ka diyaamu? Malaayikoo ka kaŋ na soroo ke teema. قالت, Mariyama ko, رب, n Maari. Mariyama moo baa ti, ɲiŋ annabiyomoo ti, bari moo baa le mu a ti de. Anna, ɲaadii le, yakunu li waladun, nte be diŋo soto noo la ɲaadii, Maarii, walam yamsasni basharun, kee maŋ nte loŋ musoo ti, kee te nte bulu. Ɲiŋ moo fula ka a fo, ɲiŋ malaayikoo ko nte be diŋo soto la. Qala, Ala ko a ye ko kadhaliki. Qala, malaayikoo ko a ye kadhaliki, i ye a fo ɲaameŋ, a be wo le ɲaama ite Mariyama. Kee te i bulu, kambaane te i bulu. Allahu, Ala, yakhluqu ma, Ala ka feŋo dadaa, yasha, a lafita meŋ dadaa la. Ka wo kuwo meŋ keta Zakariya la, wo le be ke kaŋ Mariyama ye. Idha qada, niŋ Ala lafita, amran, a lafita kuu ke la. Fa innama, Mariyama, a loŋ ko, yaqulu, Ala ka a fo, lahu, wo kuwo ye, kun, ke, fayakunu, a ka ke. Ite be diŋo soto la, Ala la kun fayakunu laata ke la kee ti. Wo naŋ soto duniyaa de, Mariyama la exemple fo, Ala lafita duniyaa le Mariyama loŋ. Niŋ i keta namanaa joo ti duniyaa bee loŋ na, ɲiŋ mu Ala bataa, a be Ala kulloo to batu kaŋ, Ala lafita moolu ye a la jeeroo je, niŋ Ala ye i joo moolu ka a je le. Moolu ye a, moo ɲiŋ maa le Ala batuŋ kulloo kono, Ala ye i joo kene baa to moolu ye a je. Ala lafita Mariyama joo la le, joo la fo duniyaa ye baŋ. Mariyama too te bo la duniyaa kono, wo a naa be kawakoo ke la. Annabi Adama sotota, a ye faa taa la baa taa la, naa Hawa sotota, a ye faa soto Adama baa taa la, wolu fuloo ye diŋo soto, i ka baa niŋ faa soto, wo le moo sabanjaŋ, moo naaninjaŋ, moo ye baa soto, a maŋ faa soto, a folota Isa la, a danta Isa la, puru Isa si ke kiliŋ ti duniyaa to, moo namanaa meŋ ɲoo je, a baa la jooroo kamma la, a baa la ɲimmaa la. Malaayikoo ko a ye ko Ala ka a ke wo le ɲaama, kun fayakunu wo lemu. Wo koro hani bii malaayikoo tententa de ka Mariyama kacandi ɲiŋ diŋo meŋ bi naa wuluu la, a bi naa ke la meŋ bee ti. Wa yu'allimuhu, Ala be a la ɲiŋ deenaanoo karandi la ɲiŋ Isa, Ala be a londindi la al-kitaba, a be Tawrata kitaaboo loŋ na. Wal hikmata, a be londi munafammaa soto la, hakiimoo lemu Isa ti. Niŋ Isa diyaamuta, a la diyaamoo semboo ka kuliyaa baake, a bee mu nafaa ti. Wat Tawrata, a be Tawrata kitaaboo bee karaŋ na, a be wo bee tanka la a la ɲiŋ deenaani maa. Wal Injila, Ala be fansuŋ kitaaboo dii a la, wo le be ke la Bayibuloo ti, Injil. Malaayikoo ye wo bee fo a ye. Aaya 49jaŋ. Hani bii a niŋ malaayikoo be tentendiŋ kacaa la. Wa rasulan, malaayikoo ko Mariyama ko i la ɲiŋ diŋo be ke la kiilaamoo ti. Nabiyyun mursal, annabiyomoo le mu a ti, kiilaamoo mu a ti. Ila Bani Israila, a be kii la tubaaboolu kaŋ, Bani Israilankoolu. Ala be Isa kii la i kaŋ. Anni, nte Isa de, qad ji'tukum, n naata ali kaŋ, bi ayatin, niŋ kawakuwolu naata ali kaŋ. Min rabbikum, ka bo ali Maariyo maafaŋo la, i la ɲiŋ deenaanoo la kawakuwo la, a ka naa wo le fo a ye teŋ. Anni, nte Isa de, akhluqu, n ka dadaaroo ke, lakum, atolu ye, mina ttini, potoo, ka hay'ati ttayri, ko kunoo be ɲaameŋ. Fa anfukhu, n ka feeroo ke, fihi, wo potoo to, fa yakunu, potoo ka ke, tayran, a ka ke kunoo ti, bi idhnillah, Ala la semboo kaŋ, walla i ye a karaŋ ta'iran, a ka ke tiilaa kunoo ti, bi idhnillah, Ala la semboo kaŋ. Bani Israilankoolu ko a ye ko kunoo dadaa, a ko ali lafita kunu siifaa jumaa la? I ko i lafita tonsoo, a ye wo dadaa. Bari tonsoo mu kunu kawakuu le ti. Tonsoo ye kampaŋ soto tii te a la. Kunoolu la kampaŋo tiyo le ka tara a la. Tonsoo ye ɲiŋo soto, kunoolu buka ɲiŋ soto. Tonsoo ka jele, kunu buka jele. Tonsoo ka kono maa le, a ka wuluu. Komi musoo ka wuluu ɲaameŋ, a ka wuluu yeloo soto. Tonsoo ka yeesi yeloo soto, musu buka wo soto. Tonsoo be ke je diboo kaŋ, a be ke je fanimaa kono. Niŋ suwo kuta tonsoo be ke je. Niŋ tiloo bota tonsoo be ke je. A ke je waati fula le la. Niŋ fajiroo farata janniŋ tiloo be bo la wo koyindiŋo kono. Niŋ tiloo bota janniŋ diboo be wara wo fitoo wo koyindiŋo kono. Wo tumoo tonsoo ke joo le kono. Diboo ka a ɲaamuta, fanimaa ka a ɲaamuta. Tonsoo mu kunu kawakuu baa le ti. A ka tonsoo le, niŋ a ye potoo dadaa, niŋ a ye a fo a ka ke tonsoo ti, a ka tii, a ka taa. Wa ubri'u l-akmaha, a ko n ka finkintoolu fanaŋ, baa la finkintoo, n ka a ɲaa jeerindi, akmah. Wo le meŋ namanaa duniyaa je, biriŋ a baa ye a wuluu, a finkinte, a maŋ a la wuluuta. Doo be jee a ka ke ɲaalamaa le de, kuuraŋo ka a ɲaamuta, a ɲaa ka finki, bari m maŋ wo fo de, meŋ faŋo namanaa duniyaa je, niŋ nte ye a musu, a ɲaa be jee la le, a be jelandiŋ, a te dibi koteŋ na. Wal abrasa, n ka funewolu fanaŋ kendeyandi, balajawu fiitoo. Meŋ baloo bee yelemata, a ye koolaa doo taa, meŋ niŋ a la koolaa foloo maŋ kiliŋ, niŋ nte ye a musu, a be muri la nunto koolaa kaŋ. Wa uhyil mawta, hani furoolu n ka i kendeyandi, meŋ faata saayiŋ, meŋ faata nunto n si a kendeyandi, bi idhnillah, bari ɲiŋ bee Ala la semboo kaŋ. Wa unabbi'ukum, duŋ m be ali kibaari la, bima feŋ na, ta'kuluna, ali ka meŋ domo. Niŋ ali naata n si a fo ite daa sabata ɲiŋ ne la, ite kontonta ɲiŋ ne la, i la siimaŋo be ke la ɲiŋ ne ti, wo tumoo m maŋ i la suwo loŋ. Wa ma, n be feŋo loŋ, taddakhiruna, ali ka meŋ maabo, fi buyutikum, ali la buŋolu kono. N si a fo de, ite la bayoo ɲiŋ bayi nankamu le be i bulu, ite la buŋo kono kodoo ɲiŋ nankamu le be jee, ite la maanoo, i la siimaŋo ɲiŋ nankamu, i ye meŋ soto n si a fo i ye, meŋ be i bulu n si a fo i ye. Ala ye wo londoo bee dii nte Isa la. Inna fi dhalika, a be Musa la ɲiŋ bee loŋo to, la ayatan, ɲiŋ bee mu kawakuu baa le ti, lakum, atolu Bani Israilankoolu ye, in kuntum, saayiŋ atolu keta muŋ na sonnaa ti. Wo la Nabila Isa buŋ te a bulu, niŋ a be saatoo kono, niŋ a be siloo kaŋ, moo wuli luulu ka tara a nooma. Fo meŋ siyaata walla meŋ dasata, moo jamaa wo le ka a ko. Bari kawakuu moo le mu. Doo ka tara Isa nooma puru sinnamaa jiiboo, bi maanaa ka sinnamaa jiibe a la kaawu kolomaa kee ti. Doolu ka tara a nooma puru misimaa wolu tuubita a la, wolu be a nooma. Doolu ka tara a nooma kuuraŋ, doolu lem puru jaararoo ɲiŋ. Kuuraŋ moolu korota a la, niŋ Isa je doo kendeyaata, wo loo la faŋo to, woto a buka ke taandi na de. Wo loo faŋo to le a ka kendeyaa. Niŋ Isa siita i la kuuraŋ, wo loo faŋo la a bota i bala. Wala Annabilaahi Isa moo kidimariŋ baa le ti. A la wo kidimoo la, wo kuyaata Alyahuudoolu ye. I ko niŋ i maŋ ɲiŋ faa, i be Alyahuudiyaa faa la le. Wo tumoo la i ko wo be a fo la, Ala ye a selendi kumoo bi naa futa la a ma. Ala ko annabiyomoo ko musaddiqan, nte Isa be tooɲaandiroo ke lima kitaaboo la bayna yadayya meŋ ye n saabaŋ, Tawraata kitaaboo n te a jensi la, n te a soosoo la. Woto wo le ɲaŋ na kila lonnaa labaŋolu, ali lonnaa foloolu, ali kana a jensi, ali kana i soosoo. Bari lonnaa labaŋo naa dindiŋ karannaalu, ali ko mennu karanta wolu filita le, wolu maŋ a ke kuu. Doolu bi naa i be a fo la alitolu fanaŋ filita, ali maŋ a ke kuu. Niŋ a miira misimaa be ke la sika diinoo ti aniŋ ɲoo batata diinoo. Meŋ naata, ite meŋ naata, ite ye meŋ loŋ, a la ɲiŋ doo taa kaŋ meŋ tambita. Bari diina foloolu kaŋ, labaŋo ka a kali foloolu soosoo. Annabilaahi Isa ko, a ko ate maŋ ke annabiyoŋ soosoolaa ti, meŋ tambita a maŋ i soosoo. Wa musaddiqan, be tooɲaandiroo ke la, lima feŋo la bayna yadayya meŋ ye n saabaŋ kitaaboo. Mina Tawraati, naata Tawraata kitaaboo ti, wa li uhilla, m be dakandiroo ke la, lakum atolu ye, ba'da allazi, feŋo doo la, hurrima alaykum, ate meŋ haraamuyandi ali ma, i maaji. A ko ko n sonta Tawraata kitaaboo maŋ a bata de, bari kuwo doolu be jee a ye ali fatandi wo la, a ye wo haraamuyandi, nte la diinoo sonta, wo mu halaaloo le ti. Komi ɲiŋ kitaaboolu meŋ tambita kiilaa sonta i ma, bari a la diinoo sonta doolu le, wo maŋ tara wolu la diinoo kono, puru ka doolu feyandi ntolu ye, wo niŋ i ye a soosoo, a maŋ ke kiliŋ ti. A ko ko kuwo doolu be i la kitaaboo to, nte taata a taa foloo ɲaama, bari a maŋ ke m be soosoo kaŋ, m be kuwolu le sonandi kaŋ le. Wa ji'tukum, n naata ali kaŋ. A wala a ko wa li uhilla, nte be dakandiroo ke la, lakum, atolu Bani Israila ye, ba'da allazi, m be feŋo dakandi la ali ye, feŋo doo, hurrima alaykum, i ye meŋ haraamuyandi ali ma. Wa ji'tukum, n naata ali kaŋ, bi ayatin, daliili koyoo la, min rabbikum, meŋ bota ali Maariŋo maafaŋo la, fattaqullaha, ali si silaŋ Ala la, wa ati'un, ali ye bula n nooma. Atolu tubaaboolu, ali silaŋ Ala la, ali bula nte Isa nooma, ŋa wo le fo ali ye. Aaya 51 jaŋ, inna Allaha, Ala, rabbi, ate le mu nte Maariyo ti, wa rabbukum, aniŋ atolu Maariyo, fa'buduhu, ali si Ala batu, haza, ɲiŋ meŋ je teŋ, siratun, ɲiŋ ne mu siloo ti, mustaqimun, siloo meŋ be tilindiŋ. Ɲiŋ ne mu nte Maariyo ti aniŋ atolu Maariyo, ali m bee bula Ala nooma, Ala noomoo le mu sila tilindiŋo ti. Annabilaahi Isa a maŋ diiyaa fo, a maŋ a fo ate mu moo Ala diŋ ti, a maŋ a fo a mu Ala ti, a maŋ a fo a baa mu Ala ti, a la kaawu kuwolu le yitandi i la, a la siloo bee saatee. Ɲiŋ ne Annabilaahi Isa ti, ɲiŋ ne mu a la dookuwo ti meŋ ke tubaaboolu kono. Aaya 52 kiiliyaa naata. Falamma, temboo meŋ na, ahassa Isa, Annabilaahi Isa sobita, alayhi salatu wassalam, minhum, a la moolu la, al kufra, kaafiriyaa la, bi maana al kufra, i lafita a faa la. Wo la a sobita faaroo la, i ye kuudetaa dadaa a kamma. Bari Kirisiyaanoolu maŋ Isa faa de. Itolu maŋ lafi ka Isa faa. Itolu maŋ kuudetaa dadaa Isa kaŋ. Alyahuudoolu, wo le mu Juusoolu, wolu la haasidaa ka i buka lafi doo ye sele i kaŋ. Alyahuudoolu ko Isa ka kidima ɲaameŋ, wo tuma sanji 3 dammaa wo le ke annabiyomaa la. A seebee sanji 13 i ye a ke annabiyomoo ti. Sanji 33, wo tuma la a seleta santo. A la ɲiŋ sanji 3 maakaŋo dammaa, wo le ye duniyaa bee mammandi, tubaaboolu mammanta, i sawunta Isa kaŋ. Niŋ i niŋ Isa tiɲaata ɲoo kaŋ, i be soŋ na a ma le. A be kaawu kuwolu meŋ yitandi la, moolu korita wo la le. Wo tuma wo nte kenseŋ ti, Ala le be a koto. Wo la biriŋ Alyahuudoolu ɲaa wo je, Juusoolu, i ko Annabilaahi Isa niŋ a meeta, a la kuwo kara ɲaameŋ Juusoolu la diinoo, a be ntolu la diinoo baŋ na le, Muusa la diinoo, a be a buruka la, a be a tuutuu la le. Moo te naa a fo la Muusa, moolu bee be a fo la Isa. A la moolu ye a kanu ɲaameŋ, i te soŋ na a faa la. Ali ŋa dabaroo dadaa ŋa Isa faa. Ko ndalta annabiyoŋolu faa la ɲaameŋ. Wolu ye annabiyoŋ jamaa le faa meŋ maŋ ke Isa ti. Wolu duŋ meeta a la ko Isa keeta a la ɲaameŋ itolu fee. I ko ali ŋa Isa faa, niŋ m maŋ Isa faa, a be n na diinoo faa la, Muusa too te fo la, Isa dammaa le be fo la. I naata naa kuudetaa dadaa Isa kaŋ ko i ka annabiyoŋolu faa ɲaameŋ. Ala ko falamma, temboo meŋ na, Isa sobita. Wo fanaŋ be a la muujizaatoolu kono. Ala ye a sobindi kuudetaa pareeta i kamma de. Minhum, ka bo Alyahuudoolu bulu, Juusoolu, al kufra, i ko i be Isa faa la. Qala, Annabilaahi Isa ko, man, jumaa le mu, ansaari, meŋ be nte maakoyi, ilallahi, ka la Ala kaŋ? A ko ko i lafita n faa la le de. Bii nte be yeemaŋ na, n be seli la santo. Saayiŋ niŋ nte taata santo, tubaaboolu jumaa be loo la ɲiŋ diinoo la? Hani nte duuma jaŋ mennu be loo la ɲiŋ diinoo la, puru n na diinoo a si semboo soto, a kana a faa. Qala al hawariyuna, a la landa farasa baalu ko, wo le mu a la saayibe baalu moo 12, a la fenkoyi dunnaa baalu, wo le mu a be i la taamaseere la uniform mu fenkoyoo le ti, i baloo be mu white white le ti koyimaa dammaa. Nahnu, i ko puru i sondomoo ye seneyaa, banta ye seneyaa, keebaaroo ye seneyaa, a la moo ŋaniya seniŋolu ko, Nahnu, ntolu, ansarullahi, ntolu be Ala la diinoo maakoyi la le. Ɲiŋ diinoo te faa koteŋ na. Amanna, ntolu laata, billahi, Ala, washhad, i si seedeyaa. Hani i te ntolu kono, bi anna, ko ntolu, muslimun, ntolu misilimoolu le ti. Niŋ i benta Dawuda, i si a loŋ ko i ye misilimeyaa meŋ tu jaŋ, ntolu be tu la wo la kaŋ, kuu te diina soto la. Aaya 53. Rabbana, Maariyo, amanna, ntolu laata, bima, feŋo la, anzalta, i ye meŋ jindi, naata ɲiŋ Tawraata kitaaboo ti, wattaba'na rasula, n bulata kiilaa moo nooma, naata la Annabilaahi Isa ti, faktubna, Ala si ntolu too safee, ma'a shahidina, kafuniŋ seedoolu fee, i ye n too safee seedoolu kono. Annabilaahi Isa ye kitaaboo futandi, n sonta a la diinoo ɲiŋ na, n be baluu la a la diinoo kaŋ, n be a la diinoo balundi la, i si wo safee Ala. Wa makaru, Alyahuudoolu ye dabaroo dadaa, wo leŋ kirisitaanoolu dadaa, wo leŋ Alyahuudoolu, wolu naata dabaroo dadaa, wa makarallah, Ala fanaŋ ye dabaroo dadaa. Alyahuudoolu ye palaanoo dadaa, bii n be Isa faa la, niŋ suwo kuuta, n bi taa a boyi la a kaŋ, n ko buŋ maŋ tara a bulu. A ŋa a tara daa wo daa, n be a boyi la Isa kaŋ. Wa makarallah, Ala fanaŋ ye palaanoo dadaa, a ye dabaroo dadaa Alyahuudoolu kaŋ. Wallahu, Ala, khayrul makirina, ate leŋ feerelaalu bee deemaa ti. Wo leŋ niŋ ate ye palaanoo dadaa, a la palaanoo buka firiŋ, niŋ a ye a tafa a buka firiŋ. Idh, waatoo simma, qala Allahu, Ala ko, ya Isa, ite Isa, saa Ala niŋ Isa be diyaamu la, inni, nte Ala, mutawaffika, n be i la waatoo timmandi la bii, bi maana i la dookuwo, bii n be a daŋ na le, sanji 3 kamalta, i la sanji 3 dookuwo, a be daŋ na bii le la, wa rafi'uka, n be i selendi la, ilayya, ka naa nte Ala kaŋ, bii i be sele la, i bi naa santo jaŋ. Ala ye wo fo Annabilaahi Isa ye, a ko a ye dabaroo dadaa le de, niŋ i ye laa bankoo kaŋ, ɲinnu be i faa la le, bii i te laa la duuma, i be sele la, i bi naa santo le. Inni, nte Ala, mutawaffika, n ŋa i la waatoo le baŋ, bi maana dookuwo ɲiŋ, n ŋa a londi jaŋ ne to. Wa rafi'uka, n be ite faŋo selendi la, i jaatoo niŋ i niyo, ilayya, ka naa nte Ala kaŋ, wa mutahhiruka, n be i kiisandi la, n be i seneyandi la, minalladhina, ka bo moolu la faaroo la, kafaru, mennu kaafirita, naata niŋ Juusoolu ti, wala Alyahuudoolu ti, i ye feeroo dadaa i kamma, bari n be i kanandi la, i te laa la duuma bii, bii i bi naa santo le. Wa ja'ilu lladhina, n be moolu le ke la, ittaba'uka, mennu bulata i nooma, wo leŋ kirisitaanoo de, fawqa alladhina, wolu be tara moolu kaŋ, kafaru, moolu meŋ kaafirita, wo leŋ Alyahuudoo de, ila yawmil qiyamah de, fo janniŋ alikiyaama teema. Wallahi Ala ye a bee ke. Kirisitaani diinoo le janjanta Alyahuudu diinoo to. Nda Alyahuudu diinoo duŋ keebaa kirisitaanoolu la diinoo to. Ala ye meŋ fo kiilaa, a ko a ye ko i la diinoo, ite le be i kutu la i la. A ye meŋ fo Isa ye, a ko a ye i la diinoo fo janniŋ laakara, ite be i kutu la kirisitaanoolu la, Juusoolu la diinoo la. Bari kiiliyaa la saabu i ko i be ite faa la. Itolu la diinoo semboo kanda dooyaa. Wo dooyaata fo laakira teema kirisitaani diinoo be i kaŋ santo. Wo kora i be sele la bii i te laa la duuma. Ndu i be kana la, i te i faa noo la fanaŋ. Summa, wo kora, ilayya, a bi naa nte Ala kaŋ. Marji'ukum, alitolu bee be labaŋ na nte Ala le yaa. Ite Isa, laakira i bi naa le. Alyahuudoolu meŋ ko i be i faa la, laakira i bi naa. Fa ahkumu, nte Ala be kiitiyo ke la, baynakum, ite niŋ Alyahuudoolu teema, fima, feŋ to, kuntum, alitolu keta, takhtalifuna, ali ka ɲoo waali, fihi, feŋo meŋ to. Ko Alyahuudoolu kamfaata, i ko itolu la diinoo ɲiŋ, i ye doo ke haraamoo ti. Isa ye a dakandi, a la diinoo le feeyaata itolu taa ti. A ye kibiroo meŋ dati, niŋ a meeta a be ite faa la le. Janniŋ wo be ke la ŋa a faa. Ala ko Isa ye ko, i niŋ i be kiiti la alikiyaama. Fa amma alladhina, bari moolu, kafaru, mennu kaafiriyaata, fa u'adhibuhum, n be wolu yankankati la, azaban, yankankati la, shadidan, meŋ be dimindiŋ, fi dunya, duniyaa to jaŋ, wal akhirah, aniŋ alikiyaama. Wo ɲaa ko alikiyaama moolu be yankankati moo meŋ buloo ye annabiyomoo faa. Moo la yankankatoo te dimi la. Meŋ ye annabiyomoo faa la a sii, walla annabiyomoo buloo ye meŋ faa. Ite kaafiri, i balanta Ala ma. Annabiyomoo diyaamuta fo i maŋ a la kuŋo, fo a ye i busa, a ye i faa. Ite le moolu be yankankati moo ti. Aniŋ i kamfaata annabiyomoo kaŋ, a la kumoo kuyaata fo i ye a busa, i ye annabiyomoo faa, i ye annabiyomoo doolu faa le. Wo ɲaa moolu be yankankati dimindiŋo, wo le annabiyomoo faalaalu ti. Alyahuudoo niŋ Ala be kuyaa la, alikiyaama la a be yankankati la, i ko i be Isa fanaŋ faa la. I la action meŋ i ye a ke, a munta i ye a faa junuboo, i ye wo faaroo junuboo soto le, hani i maŋ a faŋo faa. Wa ma lahum, a maŋ tara Alyahuudoolu ye, min nasirina, meŋ si i maakoyi alikiyaama. Aayoo doolu bi naa kuwo timmandi la, saayiŋ n be Alyahuudoolu naata suutoo, I ko i be Isa faa la. A ko jumaa le be ke la n teeri ti laakira? Niŋ i ye ke taaɲoo ti arijana, i sonta n na muluŋo ɲiŋ, ŋa a laa ite kaŋ. Ala ye muluŋo yelemandi, a laa ite maarii kaŋ. Nte be seli la le, ite faaroo baayi la, i si taa milindi ite bala. Waati nte kanata. Alhawaariyinoolu ɲiŋ, i dendimmaa sonta, Nabilayi Isa, a muluŋo fayita wo kaŋ. Biriŋ a muluŋo fayita wo kaŋ, faarilaalu naata, i kibiri kabarita. Biriŋ i ye wo muta, i ko Isa fele, ŋa a suutaa ate le mu. Ala Isa kanata, wo seleta santo, hani bii a be santo. I ye ɲiŋ doo faa, a faa koolaa, biriŋ moolu naata, ale, ale, a fele, a fele. I ko ɲiŋ nte de, ali ye meŋ faa wo nte Isa ti de. Baada faaroo kera, faaroo waatoo ɲiŋ, Isa muluŋo le be a la, faaroo koolaa, a muluŋo bota a la. Biriŋ toomaa naata, i maŋ a tara a bala, Isa muluŋo ɲiŋ, i ko Isa nte, kuŋ foloolaalu, wo le ko Isa le mu. Wa naa i ye a fo ko Isa faata le. A muta ɲiŋ ne kera kumoo ɲiŋ to, i ko i ye Isa faa le, i ko i ye a pempeŋ. Faaroo waatoo, a maŋ ke Isa ti, a sawaroo le be a bala. Pempendiroo koolaa, a maŋ ke Isa ti, sawaroo te a bala. Wo ye a tinna doolu ko i ye a faa le, mennu ye sawaroo je, doolu ko i maŋ ate faa, mennu maŋ sawaroo je. A la hakiikoo meŋ ti, i maŋ Isa faa, a selita santo le, bari i ye palaanoo le ke. Ala ye palaanoo ke, a ye sawaroo taa, a ye a ke doo bala. Doolu ko itolu mennu naata, itolu Alyahuudoolu faŋolu, mennu ye a faa wulaa kaŋ, itolu mennu dunta a kaŋ, sawaroo laata itolu le kaŋ, i dammaalu ye ɲoo faa. Isa kanata, faaroo koolaa, a ko de i ye a la meŋ faa, aniŋ Isa mulundi, wo mu a la muujijaatoo ti. Faaroo koolaa, i ye a la Isa nte, i faŋolu ye i faŋ faa. Wo to a kera keeɲaa fuloo meŋ ti, Annabilaahi Isa maŋ faa. Ala ko, ɲinnu mennu naata a faa de, wolu bi taa yankankari dimindiŋo kono. Wa amma allazina, bari moolu, amanu, mennu laata Ala la, wa amilu, i baarata, assalihati, baara ɲimmaa la, fa yuwaffihim, Ala be timmandi ke la, ujurahum, i la baraajoo la, wallahu, Ala Taala, la yuhibbu zalimina, a maŋ lafi moo kuruŋo la de. Wala Ala ko, moo kendoolu de, wolu be i la baraajoo soto la. Keesiyaani betoolu, mennu bota Isa nooma, janniŋ kiilaa ka naa. Zalika, ɲiŋ meŋ je teŋ, natluhu, n ka ɲiŋ kumoolu karaŋ, alayka, ite kiilaa ɲimmaa kaŋ, minal ayati, ka bo kono aayoolu to, wa zikri, aniŋ ka bo Qur'aanoo to, alhakimi, meŋ keta Qur'aanoo tobendiŋo ti. Ala ɲiŋ Qur'aanoo lakurata le, a maŋ suleyaa a la faa, a maŋ suleyaa a talaŋ. Wo koolaa aaya koteŋ, 59, kiilaa niŋ kirisiyaanoolu. Ɲiŋ aaya naa la, kirisiyaanoolu naata de, ka bo Najirani kirisiyaanoolu to. Wo le ko Isa, i ko Ala diŋo le mu. Saayiŋ biriŋ Isa seleta, fakhtalafa al ahzabu min baynihim. Kirisiyaanoolu dammaalu naata naa kawwaali. Annabilaahi Isa seleta, i maŋ naa Isa faa. A kanata Alyahuudoolu ma, baawo wolu laa la, itolu kirisiyaanoolu, i te laa noo la Isa kaŋ, i niŋ ɲiŋ doolu jaata la kelendi, i la siyaa maŋ ɲolu sii, i la fatiyaa maŋ i sii. Ala naata i bee dahandi, a ye Isa selendi. Annabi Isa ɲiŋ, a la seloo koolaa, kirisiyaanoolu dammaalu kawwaalita, biriŋ a seleta. Doolu ko Ala le mu, i ko i be Ala faa la, Ala yeemanta i koto. A fele a muruta santo. Doolu ko Ala diŋo le mu, i ko i be a diŋo faa la, a ye a diŋo yeemandi, a ye a selendi santo. Doolu ko Ala diŋ nte, a maŋ ke Ala faŋo ti, annabiyomoo le mu, Ala la kawakumoo le mu, i ko i be a faa la, a maŋ kanandilaa soto, Ala faŋo ye a kanandi, a ye a selendi santo. Diinoo te laata kaŋ saba la. Hani bii a be i bulu, doolu ko Ala diŋo le mu, doolu ko Ala le mu, doolu ko annabiyomoo le mu. Wo le mu Ala ye a sene, wolu le ye tooɲaa fo, mennu ye a ke annabiyomoo ti, i maŋ a ke Ala ti, i maŋ a ke Ala diŋ ti. Saayiŋ wo le be kirisiyaanoo bulu hani bii, i ko Isa niŋ Mariyama niŋ Ala, Ala saba le mu. I maŋ a je ke i saɲa fuloo ma aniŋ i faŋo ɲiŋ i la coodiroo to. I be Ala saboo le coodi kaŋ, Ala saba i ko wo le be i bulu. Mariyama mu Ala ti, Isa mu Ala ti, Ala mu Ala ti, i ye a siyandi le, Ala mu kiliŋ ne ti. Mariyama mu Isa baa le ti, joŋ musu, Ala le mu joŋ musu kende weli. Isa mu Mariyama diŋo le ti, Isa Mariyama le diŋ mu. A maŋ ke Ala diŋ ti, Ala la joŋ kende annabiyomoo, kiilaamoo le mu. Wo tumoo la i maarii ye tooɲaa fo, kana i ke Ala ti. Wo koolaa, Jalla zikruhu ka aaya koteŋo to, kirisiyaanoolu la kuwo to, meŋ naata annabiyomoo ɲininkaa, ka bo Najirani, muŋ ne Isa te ke la Ala diŋo ti. I ko annabiyomoo, fo i ye diŋ ne je baŋ, meŋ maŋ faa soto. Hani wo naŋ soto de. Fo Adama de, diŋo le mu Adama ti, baa t'a la, faa t'a la. Hawa, a fanaŋ mu diŋo le ti, faa t'a la, baa dammaa. Bari niŋ a maŋ ke wo ti, toomaa bee ka baa niŋ faa soto. Saa wo le keta ɲaameŋ, Isa fanaŋ keta wo le ɲaama, a ye baa soto, a maŋ faa soto. Bari itolu maŋ soŋ. Ala naata aayoolu jindi. Wo wafudoo, bi maana delegation meŋ bota Najirani, kirisiyaano delegation kii, ka naa kiilaa interview Madina, ka naa ɲoo saba ɲooyaa Annabilaahi Isa la kuwo. Muŋ ne Isa te ke la Ala diŋo ti. Ala ko, inna masala Isa, Annabilaahi Isa misaaloo, indallahi, Ala yaa, ka masali Adama, a niŋ Adama le mulunta. Komi itolu ye a muta Isa la fantaŋyaa, wo ye a jarindi a ye ke Ala ti. Wo ye a ye Isa ke Ala ti, walla a ye ke a diŋo ti. Ala ko Isa misaaloo ɲoo soto le de nte Ala yaa de. Inna masala Isa, Isa misaaloo, indallahi, Ala Taalaa yaa, ka masali Adama, a munta Adama misaaloo, khalaqahu, Ala ye Adama dadaa, min turabi, banku buutoo le la, summa qala, wo koolaa Ala ko, lahu, banku buutoo ye ko, kun, banku ke Adama ti, fayakun, banku keta Adama ti. Annabilaahi Isa fanaŋ, Ala ye a dadaa foɲoo le la, Ala ko foɲoo ye ko, ke Isa ɲiŋ ti, foɲoo keta Isa ti, Mariyama konoo kono, Mariyama naata naa wuluu. Saayiŋ Isa ka wo kuyaa, a si Adama sii. Adama meŋ maŋ faa soto, a maŋ baa soto, Isa ye baa soto, a maŋ faa soto. Adama maŋ ke Ala ti, ali maŋ a ke Ala diŋ ti, ali maŋ Adama batu, Isa bota meŋ bala, a baa la karoo la. Muŋ ne be Isa ke la Ala ti fo Ala diŋ, fo exemple maŋ soto baŋ, fo muluntaŋ ɲoo maŋ soto? Adama la kaawu kuyaata Isa ti de. Bari Adama maŋ faa soto, Adama maŋ baa soto, Isa ye baa soto. Adama maŋ ke Ala ti, a maŋ ke Ala diŋ ti. Muŋ ne ka Isa ke Ala ti sako Ala diŋ? Alhaqqu. Ɲiŋ faŋ mu kumoo kesoo ti. Tooɲaa maŋ soto kesoo fo. Ala kumoo bee kese. Alhaqqu. Ɲiŋ faŋ mu tooɲaa ti. Min rabbika. Meŋ bota i Maariyo faŋo la. Ali ye ɲiŋ fo kirisiyaanoo le, Faada niŋ Polu, jompoolu ɲoolu, aniŋ sistasoolu. Ali a fo ɲiŋ ne tooɲaa ti. Isa nte Ala ti, a maŋ ke Ala diŋ ti, niŋ a soto ɲaa kaawu kera, a maŋ bemba Adama sii, wo maŋ faa soto, a maŋ baa soto, ndo wo maŋ ke Ala niŋ Ala diŋ ti. Alhaqqu, ɲiŋ ne kumoo kesoo ti, min rabbika, meŋ bota i Maariyo faŋo la. Fala takun, ite kiilaa kana ke, aniŋ ite kiilaa mantoo, aniŋ ite lamoyilaa, minal mumtarina, kana sika soto koteke. Wallahi, ɲiŋ ɲaŋ na sikoo baŋ na i bala, niŋ sika be sondomoo to. Fala takun, kana ke, minal mumtarina, kana sika. Kiilaa ye wo fo delegationo ye, meŋ naata kiilaa interview, muŋ ne Isa te ke Ala diŋo. Ala ye ɲiŋ aayoo jindi. Bii itolu naata. Ala ko kiilaa ko niŋ ɲiŋ maŋ i konoo faa, ɲiŋ nte daliili ti meŋ ye moo sii. Niŋ ɲiŋ maŋ itolu sii, aaya 61 jaŋ. A fo sa ali ŋa alifaaroo taa. Ali ŋa ɲoo alifaaroo kuliŋ kiilaa fo, a fo ɲolu ye niŋ i maŋ soŋ. Faman hajjaka. Moo meŋ ye i sonkandi koteke. Fihi, Isa la kuwo to. Faman hajjaka, meŋ ye i kaŋo jandi, a ye i ɲoo saba ɲooyaa. Fihi, Annabi Isa la kuwo to. Min ba'di ma, waatoo koolaa, ja'aka, meŋ naata ite kaŋ, minal ilmi, londi koyoo naata i kaŋ, ŋa daliili koyoo fo i ye, ŋa Isa ɲoo fo i ye, a misaaloo mu Adama ti, niŋ londoo koolaa, tubaaboolu maŋ soŋ, wala kirisiyaanoo le, faqul, a fo kirisiyaanoo le ko, ta'alaw, saa ali ye naa, ŋa mubahala ke, ŋa alifaaroo ke, nad'u, m be kiliroo ke la, abna'ana, n si n diŋolu kumandi, wala Fatimata ti, aniŋ a diŋolu, Alhasan, Alhusein, aniŋ a keemaa, wala n doomaa ɲiŋ ti, Seydina Ali, wa abna'akum, m be ali diŋolu kumandi, atolu tubaaboolu bee, ali niŋ ali diŋolu ye findi, wa nisa'ana, n si n na musoolu kumandi, n na musoolu bee, Aysatu niŋ a siinaalu, m be i bee kumandi la, ali ali la musoolu kumandi, wa nisa'akum, aniŋ ali la musoolu, wa anfusana, n faŋo si maabee, nte Muhammadu faŋo, m be tambi la i ɲaato, wa anfusakum, aniŋ atolu kirisiyaanoolu, ali la polu jompoolu, a ye tambi ali ɲaato, summa nabtahil, wo ko ŋa alifaaroo taa, wala ŋa dankoo ke, fanaj'ala la'natallahi, Ala la dankoo ɲiŋ, N si wo ke, alal kadibina, meŋ ye i wuluu, Ala ye wo halaki. Ali kana n faa diyaamu la de. Niŋ Isa mu meŋ ti, Adama le warata wo ti. Wala Annabilaahi Isa sotoɲaa, baa le ye a wuluu, faa maŋ a wuluu, Annabi Adama, faa maŋ a wuluu, baa maŋ a wuluu. Adama a maŋ ke Ala ti, a maŋ ke Ala diŋ ti. Saayiŋ muŋ na Isa be ke la Ala ti, a be ke la Ala diŋ ti? Niŋ wuluuɲaa dammaa le ye a saabu sotoɲaa. Hani bii niŋ n kumma ali konoo faa, ali kana n faa diyaamu la, ali niŋ ali diŋolu niŋ ali la musoolu ye naa. Nte fanaŋ niŋ n diŋolu niŋ n na musoolu ye naa. Ŋa Ala daŋ, nte kiilaa ko, nte Muhammadu ko, Isa maŋ ke Ala ti, a maŋ ke Ala diŋ ti, Ala la joŋ, Ala annabiyomoo le mu. Alitolu kirisitiyaanoolu ko, Isa mu Ala le ti, walla Ala diŋo le, a baa mu Ala ti. Saayiŋ niŋ ɲiŋ kuma fuloo meŋ mu tooɲaa ti, faniyaa folaa la kumoo, Ala ye wo maarii halaki, a ye a baŋ duniyaa kono, yankankaroo ye naa, a maŋ i halaki, a la siloo bee baŋ, i kana wo moo je bankoo ɲaa kaŋ koteke, ali finti naŋ. Muhammadu soobee finti la a niŋ a la dimbaayaalu. A ko tubaaboolu ye naa, i be siiriŋ, i maŋ soŋ na finti la. I maŋ i diŋolu niŋ i la musoolu kumandi. Kiilaa kalita a ko naata nuŋ ko, i ye i diŋolu niŋ i la musoolu kumandi. I naa ye alifaaloo ke ɲiŋ kuwo la. Deniŋ kirisitiyaanoo banta bankoo ɲaa kaŋ. A turoo te soto fo janniŋ laakira teema. Woto i ye i fani i la balaŋo kaŋ, wo mu i la faniyaa daliiloo ti. Ala ye meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti, tooɲaa maŋ se wo tenteŋ daa. Aaya 62, inna haza, Ala ko ɲiŋ meŋ je teŋ, lahuwa, wo le mu, m be ɲiŋ kissatoo meŋ kono, al qasasu, ɲiŋ mu kissatoo le ti, kuma dantewo, al haqqu, m be tooɲaa le fo kaŋ teŋ de. Wallahi, Ala buka faniyaa fo, a la kumoo bee tooɲaa, tooɲaa mansoo ko, ŋa ɲiŋ meŋ fo Isa la kuwo to, aniŋ biriŋ a baamaa la sotoɲaa to, aniŋ Isa baluuta ɲaadii, Mariyama baluuta ɲaadii le, aniŋ Mariyama baamaa a faa ye a konoo tu a baa la, ka bo kumoo kumaasira daameŋ to, Ala ko m be tooɲaa fo la teŋ de. Ŋa ɲiŋ history loŋ baake le, n ka tooɲaa fo teŋ de, Ala ko a loŋ ne a kira Ala ɲaa la, inna haza. Ala ko m be history meŋ saada kaŋ, lahuwa, wallahi ɲiŋ, al qasasu, ɲiŋ mu history le ti, ɲiŋ mu tooɲaa Ala bii kaŋ, ɲiŋ mu kuma saadoo ti, al haqqu, meŋ mu tooɲaa ti. Wa ma min ilahin, mansa te keriŋ, illa Allahu, fo Ala. Isa nte Ala ti, Mariyama nte Ala ti, Ala dammaa le Ala ti. Wo ali wo fo tubaaboolu ye, wa inna Allaha, Ala, lahuwa, wallahi Ala, Isa niŋ Mariyama Maariyo Ala, al azizu, ate le mu korobala mansoo ti, meŋ be ka koro jawo halaki la, al hakimu, ate le ka kuwo bee ke a ɲaama, a ye a ke kuwo loŋ, a ye a ke kuwo ke kuu. Aaya 63, fa in tawallaw, hani bii niŋ kirisitiyaanoolu ali maŋ soŋ ɲiŋ kumoo la, fa inna Allaha, ali a loŋ ko Ala, alimun, Ala mu lonnaa le ti, bil mufsidina, moo kuruŋolu la, ali mu tiɲaarilaalu le ti, ali mu moo kuruŋolu le ti, atolu tubaaboolu, atolu kirisitiyaanoolu, ali moo kuruŋ, Ala ko niŋ ali maŋ soŋ ɲiŋ kumoo la tooɲaa la. Wo koolaa aaya 64 jaŋ, Sooratu Ali Imurana, kiilaa niŋ kirisitiyaanoo la delegationo be ɲoo la hani bii de. Ala ko kiilaa ko tubaaboolu kumandi baŋ. Qul, kiilaa ɲiŋ maa fo, ya ahlal kitaabi, atolu kitaabu dunkeelu, Alyahuudoo, Nasaaraalu, kirisitiyaanoo niŋ Juusoolu, ta'alaw, mu na tubaaboolu, ali naa, ila kalimatin, ali naa kumakaŋo kaŋ, wo le ɲiŋ Alkuraanoo to ɲiŋ laa ilaaha kalimoo, sawa'in, a be kaaɲandiŋ, baynana, ntolu niŋ ali teema le, wa baynakum, aniŋ atolu teema ɲiŋ Kuraanoo, mu na m bee denfeŋo le, ali naa m bee ye a karaŋ, alla na'buda, Kuraanoo ye meŋ fo, n kana feŋ feŋ batu, illa Allaha, niŋ a maŋ ke Ala ti, moo kana Isa batu, i kana Mariyama batu, wala nushrika, n kana feŋ kafu, n kana fula kafu bihi Ala fee, shay'an, hani feŋ, n kana malaayika ke Ala ti, n kana moo ke Ala ti, ŋa Ala dammaa ke Ala ti, wala yattakhiza ba'duna, doolu kana mutaroo ke, ba'dan, doolu la, arbaban, alandiŋ, moo kana i la boosiɲoolu ke Ala ti, min dunillahi, ka Ala faŋo tu jee. Fa in tawallaw, tubaaboolu niŋ ali balanta wo la, fa qulu, wo to Ala kiilaa, misilimoo ali a fo tubaaboolu ye, ishhadu, tubaaboo ali si soŋ ko, ali ye seedeyaa, bi anna, ko ntolu misilimoolu, muslimuna, ntolu sonta Ala ma le de. Niŋ atolu balanta wo la, ali a loŋ ko ntolu mu misilimoolu le ti. Ntolu sonta Ala mu kiliŋ ne ti. Ɲiŋ Ala de, n niŋ ali bee le denta a la. Kuraanoo n niŋ ali denta a la. Laa ilaaha kalimoo n denta a la. Ali ŋa tawhiidoo daŋ, Ala ke kiliŋ ti. Moo kana moo baa ke Ala ti. Moo